Ɣef JSK, ɣef JSK, wwet afus ad nruḥ, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, i d-yuɣalen ass-agi d lferḥ, d lferḥ d ameqqran, imi terbeḥ la JSK, u terbeḥ, mačči terbeḥ kan, terbeḥ avec un score lourd, 4 à 1, ur nwala ara les scores akkin acḥal n lesnin akkin ahat. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen, bac ad d-nawi tadwilt akini, akken nwulef, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi JSK, tajmaɛt n JSK, aɣ-id-jemɛen akkagi di lferḥ imi terbeḥ la JSK ass-akini zdat l'ASO n Cclef. Rebɛa yiswiyen ɣer yiwen, d rebɛa yiswiyen yesferḥen imyuraren la JSK d imezwura, bien sûr, d nutni i d-yewwin les buts, d nutni i ileɛben, d nutni i ssefsin tidi-nsen deg wemkan, akked diɣenni wid le staff technique, akked la direction, akked d imferrǧen diɣenni i ibedden, i mazal umnen, mazal ṭṭfen, ẓran belli tarbaɛt akini ad taẓ ar zdat, ad tuqem, ad terbeḥ. Mazal, mazal rrbeḥ ar zdat, ncallah. Ad d-iniɣ kan, ihi, d lferḥ d ameqqran, neqqim-d zgelli uḥric wis sin n temlilit akini, aṭas i d-issawlen, aṭas i yebɣan ad d-ssiwlen diɣenni, ad d-awin awal ɣef wayakini. Ur ẓriɣ, inwet-iyi-d kan ma le son yetteffɣen mliḥ ɣur-wen bac ad nkemmel neɣ xaṭi. Icba-yi-d Rebbi, normalement, imi ur d-tcetkam ara, ṣṣut yetteffɣen akken iwata. Ad d-iniɣ kan, zgelli Linda i Tigzirt tessawel-d, tenna-d, ma ur tessaweḍ ara, tessawel-d dernière minute, qrib ad nebdu, ayennat, ad nebdu tadwilt akini. Tenna-d, bɣiɣ ad hduɣ akkit la victoire akini i imferrǧen akkit la JSK, i wid iḥemmlen akkit la JSK, i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, ad tt-id-hdu akkit i wid iḥemmlen la JSK. Ihi, ad nebdut, ma tebɣam ad nefteḥ micro ouvert, anda tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim awal-nwen, ad d-tinim d acu i twalam di temlilit akini. Umbeɛd ad nuɣal imahat ɣef les conditions techniques neɣ les informations techniques icudden ɣer temlilit akka, ad nuɣal s ciṭuḥ ciṭuḥ, s leɛqel s leɛqel, ad d-nawi akkit anwi d-yekkan di temlilit akini, anwi d-yewwin iswiyen, amek i ten-id-wwin, amek i neḍmeɛ ad tkemmel la JSK deg ubrid akini, ad tkemmel ar zdat, ncallah, ad trebbeḥ akkagi, attan akkagi déjà deg umkan wis sin. En attendant, d acu ara yexdem le match JSK Lmuludya n Lezzayer? Bla ccek, ad ifak akka, ad ifak akka, ma ur ifuk ara akka neɣ akka, c'est match nul. Donc, JSK attan deg umkan wis sin. C'est déjà d ayakini i d-nerbeḥ. Nesya ad nettaṣel Crif Mellal, aselway n la JSK, bac ad aɣ-d-yini awal. Malheureusement, bla ccek, il est très sollicité, yesɛa inebgiwen, u diɣenni l'apparition akkit dinna di lestad akkit, donc ur nessaweḍ ara ad t-id-ntuci, bac ad ɣ-d-yini awal i les supporters, amek i yettwali, amek i iwala timlilit-akini, amek diɣenni, anwi mi ara tt-yehdu, ma ad tt-id-yehdu i les supporters, bla ccek ad tt-id-yehdu i les supporters, d acu nebɣa ad as-nsel, akkagi, ad aɣ-id-yini, ur neẓra ma yezmer ad d-yessiwel, avec plaisir ara as-nsel. Tura ad fetḥeɣ micro ouvert anda tzemrem ad d-tessiwlem u ad d-tawim awal. Ad wen-qqareɣ siwlet-d s Viber, wid i d-issawlen s mobile ordinaire, yettaɛraḍ bac ad ken-id-nesɛeddi, u yettbloki-yaɣ kra n temsal. Donc, siwlet-d s Viber, s Viber. Maǧid. Maǧid d amezwaru i d-issawlen. Lɛeslama-k a Maǧid, ça va? Ɛeslama a Dda Muḥend, ça va? Tanemmirt i k-id-ṭṭfeɣ si Litsya pendant le match-nni, pas de chance. Maɛlic, lweqt-nni llan wid i d-issawalen 5 dqayeq uqbel ad nebdu tadwilt. Est-ce que c'est normal? Nenna-t-id acḥal d abrid, nenna-yawen, nenna-d i wid i ɣ-id-ittabaɛen, ur ɣ-id-ssawalewt ara ticki qrib ad nebdu tadwilt, u diɣenni, imi ara tt-nebdu akya, axaṭer ilaq ad nprésenter le sujet, et cetera. D wamek i yiwen ad d-issiwel. Neɣ xaṭi, c'est ça le minimum d'organisation. Voilà, Dda Muḥend, wufqeɣ-k 100%, c'est vrai. Voilà. Vous avez raison, c'est akka. Amek? D acu i twalaḍ i temlilit? Wufqeɣ-k. Timlilit, amek? D acu i twalaḍ deg-s? Timlilit, a Dda Muḥend, nekkini iḍelli wen-d-nniɣ, nɛawed azekka mi ɣer nerbeḥ 4-0 finalement, bon. C'est pas grave. 4-1, mais l'essentiel que il y a quatre buts et ben marqué-ten-id. Oui, oui. Ssawalen kra, qqaren-ak lmatch-nni ad yiwɛer et tout ça, nekk ẓriɣ belli lmatch-agi yettewɛir, d winna Paraguay, ma wagi. Absolument. Sentiment, ẓriɣ belli nerbeḥ avec un score lourd. Même si il y a Dda Muḥend, s'il y a des messages, neɣ mazal encore les buts. Inchallah. Tagi ad yili ugeffur n les buts. Eh ben, je suis très content. Inchallah, ad nɛawed ad s-nernu daɣen deg si Rebbi. Lmatch-agi si Rebbi, xlas yeqqaren yewɛer, nekk ur d-nniɣ ara. Oui. Ad nerbeḥ ma yebɣa Rebbi. Inchallah. Ma tkemmel akkagi, ma telɛeb akka, telɛeb ass-agi la JSK, normalement, normalement, ad nerbeḥ. Voilà. Ass-agi, Dda Muḥend, leɛben, franchement, c'est rien à dire, hein. Wallah lɛaḍim, akken i k-yeqqar winna, times teččar, ẓriɣ, kkaten sans valeur. C'est vrai, bah, très bien. Hadi hiya. Inchallah ad kemmlen akkagi. Voilà. Inchallah, Dda Muḥend, inchallah, s wal xir yilin. Nekkini, de toute façon, j'en suis sûr que même, bon, yeɛni, ɛla kulli ḥal, ad d-nagg si Rebbi. Bon, yeɛni, ça veut dire, normalement, ad nerbeḥ, mais même si nerbeḥ, mais de toute façon, xeṣren, xeṣren, akka i k-d-nnan, akka tura, akka i k-d-nnan, akkagi, bah, jamais nexṣer. Soit nerbeḥ. Mais akken i k-yenna winna, obligé, ilaq ad d-nini nerbeḥ, c'est normal. Oui. Mais ma nerbeḥ, ala quand même ad d-nawi match. Absolument. Axaṭer ẓriɣ, ma nerbeḥ, akka si Rebbi, la prochaine journée, ad nɛeddi Muḥend, championnat 99% JSK. Eh ben, inchallah, inchallah, ad tawi lmatch. Inchallah, Dda Muḥend, tettṛaǧa asawaḍ. Voilà, tanemmirt-ik. Je suis très content, ay d-nniɣ, bon courage. Ad kemmleɣ tadwilt-agi-inek, ad d-nniɣ, inchallah. Tanemmirt-ik a Maǧid, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, fi laman. Ṣaḥḥit. Slama. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ di tedwilt-akini, on réagit par rapport à le match-akini, JSK Cclef, i terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer 1, c'est un score lourd, neḍmeɛ ad ilin les scores am wikini, ad d-rnun, u ad d-rnun ar zdat. Ad nini kan, balak, en attendant ad d-issiwel wi bɣan ad d-issiwel, Azwaw, d Azwaw, lɛeslama-k ay Azwaw. Lɛeslama ay Azwaw. Lɛeslama Dda Muḥend Saɛid, ça va? Ça va, lḥemdullah, semḥ-iyi kan ad d-uqmeɣ, ad ṭṭfeɣ la caméra, voilà, Azwaw. Lɛeslama-k, amek, Allah yesselmek. Twalaḍ lmatch neɣ tesliḍ kan, neɣ amek? Ah, wa nwala ciṭuḥ, mais bon, l'image ur telha ara mliḥ mliḥ, mais walaɣ à peu près kan. Ouais, ouais. Mais ça va. Ça va. Voilà, ça va. Donc, tabaɛ en même temps l'émission-nni-inek, tehder-d ciṭuḥ. Ouais, ouais. Ana yeqḍ-d akk à gauche à droite, donc, l'essentiel, c'est positif. C'est la victoire. Ça nous fait plaisir. Icba-yi-d Rebbi, ufan amutur-nni n Jumbo, yuɣal-d. Oui. Voilà, Jumbo Jet-nni n zik, icba-yi-d Rebbi, atan yebda yettuɣal-d. Yerna tout le monde, lḥaǧa positive mliḥ mliḥ, c'est que n'importe qui peut marquer tura. Donc la JSK tuɣa ccɣel Paris Saint-Germain. Ad ɛassen yiwen, wayeḍ yezmer ad imarki, ad ɛassen wayeḍ, wayeḍ yezmer ad imarki. Donc akken qqaren akken problème pour les équipes. Tura neɛdaf i k-d-nniɣ belli Jumbo Jet-nni yebda yettuɣal-d. Inchallah. Tout le monde, à n'importe quel moment, on peut marquer. Et ils sont tous uɛren merra. Uɛren merra. Oui. Voilà, et dernier ḥaǧa yessefraḥen, ma akken i markin, twalaḍ ddukini merra, wa yettsellim ɣef wa, ça veut dire ça commence dernier même gar les joueurs, on sent belli tella la solidarité. Absolument. Il y a une communion gar-asen. Oui, oui. Donc Ṭubal-nni, akk les nouveaux joueurs-nni, Faḥima-nni, ixedman-nsen, donc ils se sont pas, monsieur Mellal, il s'est pas trompé, hein. Il y a rien à voir, hein. Mais Ṭubal akked winnat, ma ten-tesserseḍ di le terrain, ça fait plaisir de voir même lɛeb. Absolument. Voilà. Zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik a Azwaw, merci beaucoup. Ad iɛan Rebbi. Fi laman. Bislama. Fi laman. Bislama, Azwaw, donc, yewwi-d, yenna-d amek yettwali tilufa. Asawaḍ ɣur-wen, ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt, aql-aɣ srid, aql-aɣ srid, Kabylie News Télévision, micro ouvert, asawaḍ yelli. Ma tebɣam ad d-tekkim, siwlet-d, aql-aɣ dakini. Anwa waki? Anwa, anwa? Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Azul, Dda Muḥend. Aniwa? Amek tettiliḍ? Ça va, lḥemdullah. Aniwa, aniwa, i leɛnaya-k? Sliman n Tamraset. Sliman n Tamraset, lɛeslama-k a Sliman, ça va? Sawleɣ-ak-d iḍelli, nqeṣṣer à propos du match. Oui, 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 oui. Ass-agi atan rebḥen. Eh ben, très bien. Amek, d acu twalaḍ i le score-agi d lɛali-t? C'est un score, je m'attendais à ce score. Yaxi nniɣ-ak iḍelli, ma tecfiḍ, bon, balak ur tecfiḍ ara. Nniɣ-ak ma yella yeskecm-d l'équipe-nni i yelɛeb Nagles Tunis, i ixesren 1-0 par penalty. Oui. Nniɣ-ak ad xedmen un bon match, ad rebḥen avec un score large. Absolument. Finalement, j'ai eu gain de cause. Oui. Lɣerbi, c'est un porte-bonheur. Absolument. Bah oui. Finalement. Oui. Donc voilà, donc tura, c'est, inchallah, ça va continuer dans ce sens, perpétuer la tradition. C'est une victoire méritée. Oui. Acu kan, le plus dur reste à faire. Absolument. Je pense, hein. Oui, je pense. Donc tura, il faut tourner cette page. Il faut préparer d'une manière vraiment le match prochain qui est décisif à venir. Oui. C'est le match contre le CRB. Absolument. Ẓriɣ belli Cclef wwin-as-id, deg mi tebda tilɣuɣa ar tura, wwin-as-id 10 les buts. Tura ass-agi 10, ḥaca 10 les buts i s-id-wwin, ih. Les Boys. Ah bon ? Ih. Je ne savais pas. Il a encaissé 10 buts depuis le début du championnat. I Tizi Uzzu weḥd-s kan tewwi rebɛa. Ça veut tout dire. Donc, finalement, sɛan normalement une très bonne défense. Sɛan une très bonne défense, une très bonne défense, une mauvaise attaque, parce que l'attaque, ḥaca 12 les buts. Ḥaca, tura wwḍen 13 les buts. Voilà. Ouais. Voilà ce que je veux dire, a Dda Muḥ, c'est-à-dire, c'est un message, yani, pour même les joueurs, parce qu'il y a un prétendant au titre aussi, qui est l'ESS Sétif. Oui. Atan ad leḥḥun, atnin ttqerriben, ttqerriben. Atnin à 30 points. Donc, tura, amek i qqaren, yeḥṛes lḥal cwiya. Mais icebba-yi-d Rebbi Sṭif, icebba-yi-d Rebbi Sṭif, d akka ara tt-neḥbes diɣenni, akka neḥbes Cclef, ara neḥbes Sṭif, ha? Asmi ara d-awḍeɣ ar dakini, ad tuɣal. Ad tt-nerr s amkan-is. Normalement, Dda Muḥ, normalement, Dda Muḥ, nekkni ad déplacer ar Sṭif, xaṭi. Awa, d nettat, d nutni ad d-iruḥen, neɣ xaṭi? D nutni ad d-iruḥen, i d-icebba Rebbi. Awa, nekkni ad déplacer, parce que nerbeḥ-iten, nelɛeb yid-sen deg Buluɣin. Wallah, ma cfiɣ. Je sais pas, balak je me suis trompé, mais j'ai confondu, nelɛeb yid-sen di Buluɣin deg l'aller. J'ai confondu ar Ilindi, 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 ruḥen-d ar dagi le retour. Je me rappelle. Ouais, ouais. Parce que Sṭif nerbeḥ-itt 1-0 normalement di l'aller. Ouais, ouais, ouais. Donc, Sṭif va recevoir la JSK di 8 mai 45. Maɛlic, maɛlic, ad d-nawi dinna un bon score, inchallah. C'est pas grave, c'est pas grave. Tura, c'est pas grave. Tura, nekkni, on fait confiance à cette équipe. On fait confiance au staff technique. Absolument. Tura, inchallah, l'esprit de groupe yuɣal-d. Inchallah, ad ilint ḥaca les bonnes nouvelles. Tanemmirt-ik, a Sliman. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Merci a Dda Muḥ, merci. Voilà, tanemmirt-ik aussi. Ad yebqa ɛla xir. Tanemmirt-nwen. Merci. Ɛla xir. Beslama, beslama. Beslama. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikim, wara d-issiwlen le prochain, le prochain. Donc, akkagi, ma tebɣam kan ad d-smektiɣ neɣ ad d-iniɣ les résultats nniḍen, ass-akini, l'US Biskra terbeḥ CRB 1 but à 0. Voilà. NC Magra akked Sṭif, Magra texṣer yiwen yiswi ar ulac zdat n Sṭif. Nnehd Ḥusin Dey akked Belɛebbas xedment 1-1, ma ur ɣliṭeɣ ara. Paradou texdem, texṣer zdat la JS Saoura 1-0. Voilà. Da Lalmanya amek i ttaken, aynat, amek i ttaken dakini les résultats la Ligue de football professionnel, wallah tiswiɛin ma tfehmeḍ s amek-itt. C'est à la va-vite i d-icebba Rebbi xedmen un travail, c'est un travail d'amateur vraiment pour une ligue de football professionnel, mi d-fkan aynat les résultats. Donc, voilà. Azul. Azul, azul, a Si Belqasem, azul d aḥmayan. Ala, slama-k, aniwa, aniwa d-isawalen? D Yidir, d aḥbib n tedwilt. La, slama-k. La, slama-k a Yidir. A Yidir, imi d-qqareɣ akkagi, kra n win ad d-issiwlen, ilaq ad s-iniɣ aniwa. Parce que nekki xas ssneɣ-k, llan wiyiḍ ilaq ad slen. Voilà, c'est pour identifier anwa i d-issawalen. Ma ulac am ticki tessawel-d kan yiwen, ifuk. D awal lɛali, a Si Belqasem, awal lɛali. Donc, chaque fois, ad ak-qqareɣ aniwa. Chaque fois k-iniɣ aniwa, ad d-tiniḍ aniwa. Ulac fell-as, ur xṣir ara. Ulac lɛib, ulac lɛib, ulac lɛib. Voilà. هذه هي. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Mazal. Anɛam? Ma tkumaṣa tedwilt. Ah, ya Yidir, ilaq ad tebrunciḍ iman-ik uqbel ad ɣ-d-tessiwleḍ, mačči ur tessineḍ ara ɣef acḥal i tettili tedwilt. Awḍ ar tura i d-nekcem, newweḍ-d neɛya si Tizi Wezzu, neqqar voilà. Kan mebruk, ferḥeɣ d ayagi. Twalaḍ lmatch neɣ xaṭi? Ah, walaɣ lmatch, qqimeɣ dagi akkenni i llan izufriyen-nni i yettseffiqen i leṣnamiyen. Wallah. Ibehdel Rebbi. Non, maɛlic, c'est normal, ya Yidir, ayen akka. C'est normal. I keččini ma truḥeḍ ar winnat ad ak-ḥesben d ayennat. Non, non, non. Wa yettsupporti, c'est comme ça, il faut respecter les autres, neɣ xaṭi? On les a respectés, on les a respectés, nwala le match, nefreḥ, nuɣal-d avec 3 points, lḥemdullah. Et voilà, هذه هي. Mais il faut pas avoir les supporters n wiyiḍ am yiɛdawen, xaṭi. Non, c'est des supporters d'une équipe adverse et l'équipe. Non, mais c'est tout. Il faut pas. Ilaq le sport, il rapproche. Teẓriḍ belli le sport, grâce au sport, timura d lgirra frant wway-gar-asent. Iḍelli walaɣ kan un documentaire, amek i tefra une finale de ping-pong, tefra iɣeblan gar Marikan d la Chine. Une simple finale. Le sport, c'est une détente, c'est une détente. Le match, ma yiwen ad iwali un match, bac ad iferreǧ, ad iwali le football yelhan, ad iseffeq, ad iwet afus, ad yuɣal. Absolument. Oui. Amek i twalaḍ lleɛb n l'équipe ass-akini imi telliḍ di stade? Ass-agi nekkini i yi-iɛeǧben d le milieu offensif. Aniwa? Le milieu offensif, ils se sont donnés à fond. Oui. Vraiment, d lḥaǧa i yessefraḥen, ma kemmlen akkagi, icebbeḥ Rebbi imselɛban-nni, ur ad uɣen tanumi gar-asen. Oui. Ur ad myussanen, c'est-à-dire que ɣur-k Belɣerbiya-nni yufa iman-is, même ṣḥab Cclef ur t-ɛziren ara mliḥ mliḥ, ur ten-ssinen ara, c'est pour ça, oui, il y avait eu des occasions akken armi i nerbeḥ, yerna les attaquants ass-agi ukin-d, ixuṣṣ cwiya Ḥemrun, ya meɛna quand même telha l'attaque n wass-agi, tessefraḥ, mačči am wayen iɛeddan. Daɣenni, ad d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt igerrzen, igerrzen i le gardien de but, Bourbuṭa, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Absolument. Vraiment, c'est, hein? Absolument. Yexdem rôle nniḍen ass-agi diɣen, iqerreɛ-d aṭas les buts, hein? Ah, vraiment, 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 d lḥaǧa i yessefraḥen, vraiment, leɛtab neɛteb, rrwaḥ nruḥ, ya meɛna ça vaut le coup. A wi yufan, le stade ur yeččur ara, d ṣṣeḥ, ixuṣṣ mliḥ, ya meɛna a wi yufan agad Rebbi ad d-uɣalen, la JSK ilaq-as les supporters-ines, ilaq-as arraw-is. Absolument, ilaq ad d-uɣalen akkit. Absolument. Ad d-uɣalen akka tura, ma yella ad d-ruḥen ar dagi contre le CRB, ma yebɣa Rebbi ad nerbeḥ, ma ur d xeddmen ara ḍḍerba n useggas iɛeddan, ma tecfiḍ. Oui, oui. Ncallah, ncallah, ncallah. Ya meɛna ilaq, akken k-d-nniɣ iḍelli, a Si Belqasem, ilaq d nekkni i d arraw-is, nekkni i ilaq ad nili dinna, ad s-nefk afud igerrzen bac akken ad uraren un joueur ma yelɛeb à huis clos, neɣ ad yelɛeb sous pression, ur yettaf ara iman-is. Absolument. Ur yettaf ara iman-is. D awal lɛali. Tanemmirt-ik a Yidir, llan wid yettraǧun ad d-ssiwlen. Voilà. Ayen, atan, lḥemdullah, lḥemdullah, lḥemdullah. Ya Rebbi, isferḥ-aɣ-d Rebbi. A wi yufan, ncallah, ass n ssebt tayeḍ, ad d-neffeɣ akka si CRB, si Buluɣin i nerbeḥ, ncallah, ma yebɣa. Ncallah. Tanemmirt-ik. Sslam-iw d ameqqran, d aḥmayan, ɣef wigad akk iḥemmlen JSK. Tanemmirt tameqqrant a Si Belqasem, iḍ ameggaz. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Yidir. Merci. Ibarek Rebbi. Aya, ɛla xir. Slama. Ihi akkagi, ad taweḍ ɣur-wen, ttwaliɣ Takfarinas yebɣa ad d-issiwel waqila, ur ẓriɣ ara ma yebɣa ad d-issiwel neɣ xaṭi, Takfarinas, mulac, ad awen-t-id-nesɛeddi, c'est Takfarinas. Ad t-id-neṭṭef waqila, neṭṭef-it-id. Voilà. Azul a Takfarinas. Ça va? Azul, ala selamak, ça va? Azul fell-awen. Amek i tettiliḍ? Ad k-id-neṭṭef vidéo. Ça va, la, lxir. Ur tebɣiḍ ara ad teṭṭfeḍ vidéo waqila, tɛeggzeḍ? Voilà, raǧu-d akka, qɛed iman-ik, l'éclairage, voilà. Ass-akini en forme, iban teččiḍ bien, a sidi. Ah, la, ččiɣ bien, la, lxedma, mais ça va, là, je suis content de moi. Iban l'appétit. Ah, je voulais féliciter les joueurs. Lakin, ma tecfiḍ tikkelt-nni i d-nlɛeb akked Paradou. Anwa? Nniɣ-ak lukan merkan umezwaru, nezmer ad nerbeḥ 4-5, ma tecfiḍ, ma tecfiḍ awal-agi mi d-nniɣ. Parce que c'est un problème psychologique, c'est un problème moral. Absolument. Oui, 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 absolument. Ass-agi, merkan d imezwura, les premières minutes-nni, après nerbeḥ 4. Oui, absolument. Tura, qu'est-ce qu'il y a, tura, on n'a pas le choix, tura, ma nruḥ avant CRB, CRB, on n'a pas le choix. Ilaq ad nerbeḥ. Ah, tura. Dda Muḥend, yerra-s-nni yiwen n wawal, il faut pas ttkel ɣef l'arbitre, fihin, fihin. Faut jouer ɣef ballon, xas l'arbitre yedda yid-s, maɛlic, xas la point, tella ɣef ballon. Tella ɣef kan ballon, terbeḥ, yella deg-s. Oui. C'est tout. Absolument. Parce que ça commence l'année passée, l'année passée, mais ilaq ad qadren iman-nsen, ilaq ad, ils vont se concentrer, ils sont capables. Ils sont capables de gagner, bon. Absolument. Vraiment. Oui, oui. Les supporters ad ruḥen, ad ten-ɛawnen, et puis on peut faire quelque chose. Yuɣal ttser tamurt a Dda Muḥend, les supporters uɣalen s ttawil, s ttawil. Absolument. D lfayda zdat a Dda Muḥend, d lfayda. Ncallah, ncallah, ad taẓ ar zdat akkagi, de cette façon, déjà, un score large akka makini, ça rassure. Normalement, ça rassure pour la suite du championnat, icebba-d Rebbi. J'ai un pressentiment, même nitni sḥab CRB, sɛan, tura mi txesren Biskra, sɛan, ils vont avoir un passage à vide. Yezmer, c'est fort possible. Yettugad lḥal, iḍelli ma aqcic-nni i d-nnan, Silina, ɣef Sṭif. Sṭif. Oui, oui. Yerna ɣur-sen ad nruḥ, ẓer Dda Muḥend, mačči deg Tizi Wezzu. Ɣelṭeɣ, ɣelṭeɣ, mmektaɣ-d ilindi, c'est comme ça. Xaṭer nerbeḥ-iten i Bulu 1-0, alors ad nruḥ ɣur-sen. Absolument. Mais ma, Dda Muḥend, ma nexdem un bon résultat akked CRB, dayen. Ad d-awin iɛdawen, ma ad d-awin iɛdawen, ad d-awin iɛdawen. Ur ttqeḍɛen ara. Oui, absolument. Oui, oui. C'est le tournant du championnat contre CRB. Ncallah, ncallah ad d-terbeḥ. Ilaq ad sen-yini Crif Mellali i les joueurs, ili-ken d irgazen, amek i d-yenna awal-nni si tikkelt-nni iɛeddan. Ini-as, voilà, ini-as, c'est à nous d'être des hommes. Ilaq d nekkni i d irgazen, ad nruḥ ad nawi des points à l'extérieur. Absolument. Ilaq ad d-nettawi les points à l'extérieur. Absolument, absolument. Voilà, s'ils veulent vraiment gagner le championnat, ils vont faire quelque chose, il faut qu'ils ad xedmen lḥaǧa contre CRB. Absolument. Akka, Dda Muḥend, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, xaṭer tanemmirt-ik, absolument. Arrac-nneɣ, kulci mebruk, félicitations, ad s-nini les joueurs-nneɣ, le staff, ad s-nini i Crif Mellali, tout le monde. Ad s-nini akk tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, bonne nuit, a Takfarinas. Ad tečč bien ass-agi, ad tečč bien, ad txedmem seksu ass-agi tameddit-agi. Akka, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, bqa ɛla xir. Beslama. Ṣaḥi, ǧawla. Ruḥ d wayeḍ. Ttḥadar iman-nwen a Dda Muḥend. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Takfarinas si Kanada i d-issawel. Anwa wina? Brahim. Ah, ma ẓriɣ akka, ṭṭfeɣ kan direct dagi, Brahim. Azul a Brahim. Azul a Dda Muḥend, azul akk, azul akk fell-awen akk merra. Azul, amek, ça va? Ça va, lḥemdullah, a sidi Muɣli, ça va. Yeɛǧeb-ak le score n wass-akini, la victoire, ça va? Bien sûr, ad yeɛǧeb kan a Dda Muḥend. Bon, walaɣ ara lmatch akkin, wala cwiya première mi-temps akkin, après ula d wala win i d-ixedmen live-nni, wala, d'ailleurs, neclef win i d-ixedmen live-nni, iɣaḍ-it lḥal, ma d-yexdem deuxième mi-temps, i d-yexdem ara. Oui, oui. Ah, oui. Maɛlic. Donc, maɛlic, mais acu ad d-nini, ad-nini kan les joueurs, bravo. Oui. Ma yehwa-yasen ttlaɛben, ma yehwa-yasen ttlaɛben. Mais nekkni kunna naf ad leɛben. Ilaq ad leɛben. Ilaq ad leɛben. Oui, oui. Ilaq ad leɛben. Akken i d-yenna tura Takfarinas, ayen i nerbeḥ derby, ad nkemmel ad nerbeḥ. Dda Muḥend, champion newwi-tt. Ur nerbiḥ ara 10 équipes, ur nettawi ara champion. Wa, qqar ara akka. Lukan ad nerbeḥ. Ur qqar ara akka. Lukan ad nerbeḥ. Amek? Ur qqar ara, ur ttgezzem ara, ruḥ kan s leɛqel, s leɛqel kan. Oui, ruḥ. Mais lukan ad nerbeḥ derby, le moral, les joueurs ad yuɣal akken ṭerḍiq, mačči kan d ayen. Absolument. Ad uɣalen à l'aise. Après, dinna, akken i d-nniɣ, CRB di ubrid. Absolument. La connexion-inek diri-tt cwiya, hein? Diri-tt cwiya la connexion-inek. Diri-tt cwiya la connexion-inek. Allô? Nniɣ-ak diri-tt cwiya la connexion-inek. Voilà. Mais tenniḍ, ma yella nerbeḥ CRB akka, dayen kan amecwar. C'est bon. Absolument. Voilà. Oui, oui, oui. D awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik, Brahim. Tanemmirt-ik. Merci, a Brahim. Allô? Tanemmirt-ik, a Brahim. Allô? Allô? Tanemmirt-ik, diri-tt la connexion-inek, a Brahim. Voilà. Aya, merci, Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Sawaḍ ɣur-wen, ttwaliɣ Arezqi, Arezqi. Azul ay Arezqi. Saḥit a Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ha-t-an ça va, labas, awali, c'est la fête au village, ass-agi. Ah oui, ass-agi d tameɣra. Ah, ass-agi d tameɣra-agi. Lukan ma nmerra-yasen ass-agi lferḥ. Oui, ass-agi d tameɣra, c'est bien. Voilà, première mi-temps, yesɛedda-d yiwen supporter n Cclef. Bah, deuxième mi-temps, ttreggiment akken les messages. Ah ouais. Deuxième mi-temps. Ya axi. Ttɛayanat les messages, alors, première mi-temps, d'ailleurs, yesɛedda, deuxième mi-temps, ouais. Iḥbes-it. Oui, oui. Iḥbes-it, ttreggiment, ttreggiment. Yerna netta wallah d aqcic lɛali. Ma yehḍer-d lhedra meskin. Twalaḍ. Dima kan sɛeddayeɣ-d akka, illa l'abandon. Twalaḍ. Ad nernu fell-as lekdeb. Llan tura, normal. Ad nwali la trois émissions sport, ad nẓer les buts-agi. Mais asma, CRB, CRB xesren ass-agi, ma wwi-d, ad iwɛer lmatch i CRB, ad iwɛer. Ad iwɛer. Heddren akka, ilaq ad nerbeḥ, iwɛer, i tkuzint iwɛer. Tfehmeḍ? Ay tkuzint iwɛer, ay wigi heddren akka. Iwɛer, ilaq ad telḥuḍ 200 à l'heure. Tiens, un bon préparation, ar dinna, ma wwi-d match nul, aql-aɣ champion. Oui. Ma wwi-d xdem un bon score, match nul. Oui. Oui. Iwɛer i CRB match, iwɛer. Twalaḍ ay Lindi. Oui. Lindi acu yeḍran s dduma yid-s. Dinna iban, ur tedda stade-nni. Oui, oui, oui. Iwɛer, ur tsemma ara takuzint babaṭa. Tfehmeḍ? Oui, oui. Wigi ur ssinen ara takuzint amek i tga. Ad xenqen daxel tila-nni, xenqen. Ay, ay, ay. Ad d-awin ma bɣan ad d-awin match nni, yerna mazal championnat, ad d-awin. CRB sɛan les matchs weɛrit, nekk i yesɛan fell-asen. Mais oui, nekkni les matchs, les matchs. Nesɛa ara les matchs ar berra i iweɛren, tfehmeḍ? Nesɛa Sṭif, nesɛa l'MPO, ɛemmer ṣṣeḥ i lkul ad t-id-nawi. Absolument. Nesɛa. Oui. Akka, en tous les cas, inchallah, neqqim kan akka. Inchallah. Victoire par victoire. Akka, d aya kan. Inchallah, aya, bonne nuit. Aya, beslama. Ya, asma, wala l'avenir tesɛeddaḍ i lmatch-nni i yessawal, bɣiɣ ad k-in-siwleɣ. Aniwa? Zgelli. Ɣef 5-nni. Tesɛeddaḍ, wala sriɣ kullec. Wallah. Kan k-in-siwleɣ. Ṣaḥit. Ɣef 9 siwleɣ. Ṣaḥa, merci a Arezqi. Merci pour l'intérêt. Aya, bonne nuit, Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, bonne nuit, aya. Allah yeshel. Asawaḍ ɣur-wen. Samir. Azul a Samir, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, ɛeslama-nwen. Ad k-isellem Rebbi. Amek, ça va? Ça va, wallah. Wallah, lḥemdullah, a Dda Muḥ, nesɛedda fell-awen, yesɛa lxir, kunwi, ça va? Ça va, lḥemdullah. I wass-agi truḥeḍ d lmatch? Lḥemdullah. Ah, nella wamek a Dda Muḥ, Saɛid. Obligé, c'est un devoir quand même. Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Nekk wallah ma zemreɣ ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. Tineggura-agi ur zmireɣ ara. Dda Muḥend, nniɣ-ak. Voilà. Ticki asmi ara timɣurem ara tfehmem akk timsal-akini. Nniɣ-ak a Dda Muḥend Saɛid, tura yiwen, mis à part ma yella tella tekkes-as tezmert neɣ tekkes-as wayen nniḍen, sinon, nekkni comme on est jeune, yerna newɛa taswiɛt, ṣafi, d ayen nesɛa d ayla-nneɣ, sani tebɣam ad nruḥ akken i s-yenna. Akken i s-yenna Lwennas Ayt Mengellat. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Rḥem waldik. Sinon, mis à part ça, a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, grosso modo, nekkini, personnellement, je suis vraiment content, c'est le résultat n wass-agi. Quand même, nwala une certaine cohésion de jeu. Mis à part waḥed, on peut dire, yeɛni, durant le match, nezmer ad d-nini 9 à 11 minutes maximum. Yesɛedda le milieu, neɣ ciṭuḥ un petit passage à vide, sinon, grosso modo, durant les 80 minutes-nni, quand même, nwala des combinaisons. Nwala a Dda Muḥend Saɛid, lḥaǧa tessefraḥ mliḥ, c'est que à chaque fois un joueur de la JSK possède la balle, au moins deux, trois de ses coéquipiers, c'est-à-dire, tteyyan ad t-id-libérin, ttdemandin la balle. Une chose qui était absente le jour de le match-nni n winat, le match-nni contre Paradou. Paradou. Quand même, nwala certainement, yella wanda yella lexṣaṣ a Dda Muḥend Saɛid, mais c'est des choses qui vont se corriger au fil du temps. Absolument. À condition, a Dda Muḥend Saɛid, diɣen nekkni tura, on doit pas s'enflammer. C'est-à-dire, ur ilaq ara nwali iman-nneɣ belli aql-aɣ di le top neɣ aql-aɣ deg igenni, or que, personnellement, le plus dur, d ayen i d-ileḥḥun. Parce que ça, Dda Muḥend Saɛid, par exemple, la condition physique, nwala dès que wwḍent 65, 70 minutes, quand même, il y a quatre à cinq éléments de la JSK, ɛyan ciṭuḥ physiquement. Oui, oui. Sinon, yeɛni, quand même, on tient à saluer le public i d-irran tiɣri akka pour l'appel du cœur, iruḥ-d il a soutenu l'équipe-ines durant les 90 minutes. Une chose beaucoup plus remarquable, Dda Muḥend Saɛid, ferḥeɣ mliḥ imi walaɣ les supporters n la JSK, ils ont applaudi le but n Boulaouidet. Voilà, c'est bien. D'ailleurs, même netta, comme ça l'a touché, Dda Muḥend Saɛid, yefreḥ ara s le but-nni, il s'est excusé même auprès du public. Quand même, d annect-agi, quand même, lɛar a Dda Muḥend Saɛid, ar yi-d-smektan s wasmi iruḥ Ɛaziz Ben Ḥemlat, ad t-idker Rebbi s lxir, ar Lmuludiya. Prochain match iruḥ-d izwar-d deg-neɣ, iḍeqqer un bouquet de fleurs. Voilà. Voici les choses i nebɣa ad nwali a Dda Muḥend Saɛid, di les stades-nneɣ beaucoup plus. C'est de beaux gestes sportifs. Ah, vraiment. Ah, wa nniɣ-ak-id a Dda Muḥend Saɛid, vraiment, yeɛni, abulni d-ɣlin imeṭṭawen, parce que c'est des choses, c'est des cas rares, vraiment, nettwali surtout taggara-agi-nneɣ. Absolument. Ah, même le public, ata ṣṣeḥ a Dda Muḥend Saɛid, c'est-à-dire, yerra-yas tajmilt quand même i ujewwar-agi, parce que d'après tout, c'est un être humain avant tout, c'est une partie de football, c'est un ex-joueur de la JSK. Absolument. Safi, tsemma d ayen kan. D awal lɛali. Lḥaṣun a Dda Muḥend Saɛid, ur nettḍewwil ara fell-ak, ad k-d-nini tirga lɛali, bon courage. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Samir. Inchallah. Aya, slama a Samir. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, Samir. Naṣer, Naṣer. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ, mselxir akk imsefliden i d-isellen. Mselxir, lɛeslama-k, amek, ça va? Kečč ur truḥeḍ ara. Wallah, labas a Dda Muḥ. Kečč ur truḥeḍ ara lestad. Anɛam? Kečč ur truḥeḍ ara lestad. Ruḥeɣ ara, ruḥeɣ ara a Dda Muḥ. Tbeɛdeḍ. Allah ɣaleb, nekkini, ma lliɣ dinna ad ruḥeɣ, ma ulaḥ deg-i, Allah ɣaleb. Non, d axeṣṣar kan i ttxeṣṣireɣ. Voilà. Voilà. Amek? Acu ara d-nini, on est content. Oui. As-iniɣ, Samir, ass-agi ɣ id-tewwiḍ ara, Allah, teḥkayin akka tinak. Oui, oui. Timucuha tiqdimin. Ah oui, ilaq ad d-yawi au moins un proverbe. Ah, ttsellim fell-as ɛla kulli ḥal. Akken a Dda Muḥ, Samir-agi akk mmi-s n taddart-iw. Amek? Taddart-iw, nekk akka, neɣ Samir, Samir. Mmi-s n taddart-iw. Mmi-s n taddart-iw, malheureusement, ur ssineɣ ara. Wallah. Ssneɣ, wallah, ma ssneɣ-t a Dda Muḥ. Yeɛni, même visagement, wallah, ma ssneɣ. Peut-être akka mi ara t-waliɣ, ad t-issineɣ, mais akka, wallah, ma ẓriɣ ara. Nekkini anwa ssneɣ, la famille, surtout ssneɣ jeddi-s. Ccix Rrabiɛ, netta d limam n taddart-nneɣ à l'époque. Ccix Rrabiɛ, normalement, ma qed, yeɛni, yeskadeb ara, normalement, jeddi-s, yeɛni, akk d aḥdaw, d famille, am jeddi-s, am baba-s, Allah ibarek, yeɛni, y a rien à dire sur lui. Akken qqaren, ini-d anwa d baba-k, ad k-iniɣ anwa keččini. Alors, ma jeddi-s, Ccix Rrabiɛ, Rebbi yerḥmu, yeɣfir-lahu, inchallah. Ad k-yeqqar Ccix Rrabiɛ, ad k-yeqqar Ccix Rrabiɛ, waqila, waki jeddi-s, d jeddi. Ata yekteb-aɣ-t-id dihin, yenna-ak d jeddi winna. Voilà, voilà. Ɛlama Ccix Rrabiɛ ssneɣ-t, Allah ibarek, ma ɛndi ma nqul fih. Akken netta i d-irebban, netta i ixedmen akk lfatiḥat i taddart-nneɣ, netta i izewǧen akk imawlan-nneɣ, yeɛni, ça fait plaisir, ça fait plaisir ad naf akken arraw n warraw-nsen, akken heddren akken. Malgré ur ten-nessin ara, Samir-agi, mais quand même, quand même, c'est déjà akken qqaren, am akken i t-id-nniɣ zgelli. Ini-d anwa d baba-k, ad k-iniɣ anwa keččini. Alors, ça fait plaisir ad nsel. Ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, acu i d-tawiḍ akk. Tanemmirt. Concernant le match-agi n wass-agi-nnek, on est très content a Dda Muḥ. Nefreḥ. Nniɣ-ak waqil, am akken i k-nniɣ iḍelli, waqil ad tettawiḍ kan i temɣarin-nni ad dɛunt i wakken la JSK ad terbeḥ. Twalaḍ. Kan, ben voilà. Dɛiɣ-ak-id, wallah, si tmart, yemma nniɣ-as il faut ad tedɛu ciṭuḥ i wakken Lḥemdullah, iqbel-itt-id Rebbi. Iqbel-itt-id Rebbi. Alors, iskifi waqila nessawal kan i temɣarin-agi-nneɣ. Ah, oui, oui, oui. Nfi kan ara yefrun timsal-agi n la JSK. Zgelli ruḥ ɣer dakin ar tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, il y a une marche. Imi wwḍeɣ ɣer dinna, ufiɣ tulawin s uxxam, teɛqel-iyi-d yiwet, tenna-d ma mačči d keččini i d-iheddren akken i JSK, dɣa nniɣ-as nekki d Dda Muḥ, d nekki. Dɣa dewrent-tt, wwint-d tuɣac-nni n Ayt Manglat, ɣennant-d, yerbeḥ neɣ yexṣer, rrant-tt ḥaca, détourniɣ lḥirak, rriɣ-t ɣef JSK dinna. Walaɣ la vidéo-nni a Dda Muḥ. Voilà. Voilà. Ad nuɣal ɣer la JSK, wakken ur feqqɛen ara waytmaten-nneɣ. Oui, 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 oui. Yeɛni, on va pas détourner. Bon, concernant la JSK, Dda Muḥ, ass-agi, ils ont bien joué, yeɛni, l'art et la manière. Yeɛni, Dda Muḥ, ad nwali, yeɛni, les joueurs, quatre joueurs i marqué. Yeɛni, mačči un seul joueur neɣ deux joueurs. Absolument. Ça se voit belli sont libérés, mais on va pas s'enflammer vers Dda Muḥ. Yeɛni, mačči 4-0, 4-1, ad nini dayen, aql-aɣ. Il faut, mazal ciṭuḥ le travail, il faut que les joueurs ad xedmen, ad msefhamen wid gar-asen. La rentrée de Tobel, Guinaï, Gradji, fkan-d afud diɣen i la JSK, le milieu de terrain, surtout le milieu de terrain, a Dda Muḥ. C'est le milieu de terrain, parfois la possession de balle, c'est a Dda Muḥ, 60 pour la JSK, 40 pour Chlef. Yeɛni, ad twaliḍ la différence, yeɛni, ṣṣeḥḥa, même, yeɛni, même Chlef, tugad a Dda Muḥ ad tali, tugad, xaṭer lukan ad teffeɣ, ad ternu ad s-markin. Teqqim kan, préfère ad texṣer s 4-1, mieux qu'ad texṣer 5 neɣ 6-1. Oui, oui. Ce qui fait, kini, pour moi, lḥaǧa lɛali, bon, le classement, lḥemdullah, rwin ara fell-aneɣ, si ya Rebbi, sagi texṣer, yeɛni, c'est bien pour nous. Oui. Acu ntett ara, truḥ tewwi-d imagra a Dda Muḥ, tewwi-d les 3 points, oui. Qsenṭina tewwi-d diɣen i Lburǧ, truḥ tewwi-d a Dda Muḥ, oui. Gwinat, yeɛni ara ɣ-id-seḥrasen deffir a Dda Muḥ, quand même. Absolument. Faut pas oublier, ara ɣ-id-seḥrasen, alors nekkni tura, il faut kan nلعب les matchs-agi-nneɣ, ad nلعب yeɛni correctement, ad nkemmel championnat-agi-nneɣ. Tura ma twaliḍ a Dda Muḥ, ass-agi-nneɣ, ad k-id-fkeɣ kan vite fait kan akka-agi-nneɣ, yeɛni, ẓriɣ ara cekkɛeɣ-k-in, aql-aɣ deuxième s 32 points, Sṭif attan tuli-d ar 30 points, Qsenṭina attan 30 points, l'India attan 30 points, sans oublier ad tleɛb ass n tlata, ass n tnayen diɣen. Ma nekkni nettmenni, nekkini ttmenniɣ ya xedmen match nul, ya texṣer Muludya, i wakken akka-agi ur treggel ara fell-aneɣ, Lamsiyu ass-agi terbeḥ-d diɣen, tuɣal-d, Ṣawra terbeḥ-d waqil netta d Paradou, alors, yeɛni, deffir, il faut qu'ad nesseḥseb deffir-nneɣ, surtout Sṭif a Dda Muḥ. Absolument. Attan tuɣal-d mliḥ, mliḥ Sṭif-agi. Qsenṭina diɣen, les derniers temps, il pratique du beau football. Ara twaliḍ, yeɛni, terbeḥ l'art et la manière, terbeḥ 4-1, 3-1. Alors, ce qui fait, ula nekkni diɣen, ass-agi nekk nuɣal-d nerbeḥ 4-1. Lḥemdullah. Ncallah ad nkemmel akkagi. Ad iniɣ kan, yeɛni, mačči la direction, xḍa la direction, ad iniɣ le staff technique, yeɛni, il faut qu'il prend en considération l'équipe-agi n wass-agi-nnek. Absolument. L'équipe-agi, ad syin ad xedmen fell-as. Oui. Ils vont travailler avec l'équipe-agi-nnek. Absolument. Nesɛa akkagi-nnek, akken qqaren nekkni, lxaluṭa tban-d akkagi ass-agi. Il faut que l'équipe-agi ad syin amek ara xedmen fell-as, s tbelleɣ Rebbi, yeɛni, l'équipe-agi n wass-agi, ad kemmlen s l'équipe-agi. Yeɛni, il faut pas kan akkagi kan nbeddel les joueurs a Dda Muḥ. Absolument. Si on va travailler avec l'équipe-agi, ma d la terna-d lḥaǧa, Allah ibarek, ma ulac aql-aɣ, Absolument. Awen-iniɣ, tanemmirt-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Merci. Aya, Allah yessahel a Naṣer. Merci a Naṣer. Donc, Naṣer di Luxembourg, i d-yekka yid-neɣ akkagi, srid, tanemmirt-is. Ṭariq, Azul a Ṭariq, lɛeslama-k. Lxir a Dda Muḥend, labas? Ça va, lḥemdullah, i kečči, amek? Wellah, ça va, lḥemdullah, ass-agi akk. Ass-agi nefreḥ imi terbeḥ. Ah oui, hein. Eh ben, très bien. Wellah, c'est très bien. Ad isdum Rebbi lferḥ, voilà. Ncallah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ass-agi walaɣ le match, ils ont bien joué. Oui. Le milieu offensif-nni, ça va, mais d acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini, bon, yeɛni, ass-agi nezmer ad d-nini bien. Oui. L'emplacement de l'équipe sur le terrain telha, le milieu de terrain-nni offensif ar zdat, leɛben bien, mais des fois ttruḥunt-asen les balles. Les balles du milieu de terrain, ma tṛumarkiḍ ur ẓriɣ ara ma twalaḍ le match keččini. Oui. Ttperdin des fois les balles, mais la couverture partage cwiya i deffir. Alors, il faut faire attention contre le CRB. Oui. Contre le CRB, il faut faire attention, mais ncallah, ncallah, contre le CRB, ad d-rnun un autre milieu de terrain deffir-nsen. Ncallah. Ar tama Lɛerbi. Tfehmeḍ tura amek? Ncallah, Zelfani ad s-id-yaf lḥal. Yaf lḥal. Parce que xaṭer nek Ben Ṣayeḥ, Belɣerbi, wigi leɛben akken di l'attaque, Ben Ṣayeḥ, Belɣerbi leɛben. Oui. Ben Ṣayeḥ, Belɣerbi, parce que Ṭubal-nni leɛben mliḥ mliḥ. Ass-agi Daraǧi-nni netta d Ɛdadi ttemsefhamen. Ass-agi, parce que avance cwiya Ɛdadi ar zdat, ttemsefhamen très, très bien. Oui. Mais la couverture-nsen, win ten-id-iskuvrin deffir, Lɛerfi, yesɛa l'expérience. Mliḥ mliḥ par rapport ar Ben Caɛir, neɣ, d'ailleurs, mi d-yekcem akken Malik Rayaḥ, ça va ciṭuḥ après la couverture-nsen. Yexdem-asen cwiya la couverture, telha mliḥ. Oui. Tfehmeḍ amek? Le match n CRB ad yaɛer, ad yaɛer, parce que nnan-d imezwura di classement. Oui. Mais ma twaliḍ l'effectif-nsen, ma twaliḍ l'effectif-nsen, sɛan le milieu de terrain, CRB, mais la défense-nsen, l'axe yemmut. Oui. L'axe yemmut. Avec deux très bons joueurs, lɛali di l'attaque, ad ten-nerbeḥ dinna di Baɛud, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ncallah, ça peut faire une surprise, pourquoi pas. Oui, mais amek nutni rebḥen-aɣ daki, nekkni ur nezmir ad ten-nerbeḥ din. Anɛam, a Dda Muḥend? Amek nutni rebḥen-aɣ daki, nekkni ur nezmir ad ten-nerbeḥ din. Nezmer ad ten-nerbeḥ di Baɛud, i k-d-nnan, les points faibles-nsen di la défense-nsen txuṣṣ mliḥ mliḥ. Sɛan un problème, sɛan un problème di l'axe-nsen. Di l'axe-nsen, sɛan un problème mliḥ mliḥ di l'axe-nsen. Akka i k-d-nnan. Même les ailiers-nsen, la défense-nsen cwiya. Wehmeɣ amek i klasin d imezwura di championnat. Le vide i yellan, mačči tura yeɛni ṣubbeɣ di lqima-nsen, mi sɛan ar zdat, sɛan Saɛyud-nni, sɛan ar zdat, mi sɛan daɛna win ad ten-iǧerreb, yettkraḍ aci di milieu de terrain, mais ma CRB ma txedmeḍ-asen la pression, ad ten-tɣibeḍ. La pression, mais milieu de terrain-agi, la JSK, Daraǧi akked Daraǧi d Ṭubal-agi, wellah lɛaḍim ar, ils vont faire un bon. Wwin-d ajdid mliḥ mliḥ. Wwin-d ajdid mliḥ mliḥ. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Merci beaucoup. Ncallah, ncallah, contre CRB, s ssebt ad nxemmem lḥaǧa lɛali. Tanemmirt. Aya. Ɛla xir. Sawaḍ i wiyaḍ. Bɣiɣ kan ad k-d-nɛiwed la remarque kan yexdem-itt-id yiwen seg-lin, ama maɛlic ad d-hedreɣ fell-as. D acu la remarque? Il vaut mieux pas, il vaut mieux pas. Win d-iketben dihin, win d-iketben dihin, akka ara ttwaliɣ nekk dakini. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Ha, bɣiɣ ad k-d-iniɣ kan, mačči d les supporters n Iclef i d-iqsed. Non, non, xaṭi, tanemmirt-ik a Ṭariq. Aya, Allah yesɛed, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Wi ixdem-d la remarque din ad ttwaliɣ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Merci. Merci. A Ṭariq, daymen txeddmeḍ tinna, ala, xaṭi. Tanemmirt-ik a Ṭariq. Asawaḍ ɣur-wen, voilà, il y a toujours, inna takini, yettfakka daymen Ṭariq, ad d-ifk kac ḥaǧa, inna, c'est la dernière fois a Ṭariq. Azul, anwi d-issawalen? Azul fell-awen, Saɛid di Poissy, comme d'habitude. Saɛid, lɛeslama-k a Saɛid, ça va? Ça va, ngerrez, ass-agi la bonne nouvelle. Oui. Nezmer ad d-nini d lexsara-nni n CRB. Oui. Tagni akk i ɣ-ifkan lferḥ ameqqran parce que texṣer. Oui. Tis snat la JSK, terbeḥ avec un large score. La JSK avec la victoire avec un score lourd, c'est une bonne réponse à la presse. Parce que ça fait longtemps, ils ont ignoré la JSK, la performance de la JSK, elle est quand même série, donc ils l'ont ignoré, azekka, maca ad d-ketben fell-as. Même télévision, atan nettwali anda nwali les buts, parce que juste nettwali des images floues, Facebook, les vidéos, on n'arrive pas à voir clair les buts. Mais acu walaɣ mliḥ, mliḥ ass-agi-nni, les attaquants de la JSK, am Zerzour, am Zerzour daxel les 18 mètres à l'adversaire. Absolument. Oui. Donc, akken nwala l'entraîneur Zelfani, neɣ isem-is akken, et ça se voit, yefhem mliḥ, mliḥ, mliḥ tura la JSK amek ad tivuli. Yufa-d la solution. Ncallah, ncallah, ad s-nerr tarzeft, ad nerr tarzeft i CRB, le stade-is. Absolument. Ilaq ad s-nernu kter n wayen ɣ-id-fkan. Ad s-nernu kter parce que d nehni i ssebba n ǧahennam asmi i xerbḥen i Tizi Wezzu. Twalaḍ. Ilaq nekni tura s 4-4 kan. Bla 4, ala. Sma mu d-marquer, ana, mu d-marquer, 4, ça va pas. Voilà, les 4-4 nekni. Akka, a Dda Muḥend, yawen-d lehna. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, mi d-tessawleḍ a Saɛid. Les équipes-nni ukelli, iddawaren ukelli, le titre ukelli, neɣ gar-asen tamsengarant, xeǧǧent le stade, lbalun weḥd-neɣ. Ṣaḥit. Voilà, tanemmirt-ik a Saɛid, merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥ. Ssawal ɣur-wen, nekni 4-4 tura, 4 kan, 4 u xlaṣ. Anwa wakini? Azul, azul. Allô, azul. Azul, a Dda Muḥend. Ttbin-d ara ilaq ad tṭenḍ iman-ik anda yella l'éclairage. Voilà, akken c'est bon, akken c'est bon. C'est bon. Ata beddleɣ amkan anda yella l'éclairage. Anda yella l'éclairage bien, bac akken nwali. Voilà. Akka, c'est bon, a Dda Muḥend? A Rachid? Ah, aywa, c'est bon, akkenni. Ah, c'est bon. Un instant, ad d-uɣaleɣ. Voilà. Voilà, ad neṭṭef la caméra. Ad nexdem cwiya genre télévision n ṣṣeḥ, yeɛni ad nleɛb akka ciṭuḥ, maɛlic. Le genre professionnel, hein? Professionnel cwiya. Amek? Ṛebbi. Amek, ça va? Amek i telliḍ a Dda Muḥend, labas? Wallah, ça va, globalement, c'est acceptable. I kečči, ça va? Ah, c'est très, très, très bien. Aql-aneɣ nxeddem ameɣra ass-agi. Wallah, très bien. Ferḥen-aɣ, ha? Ma ad k-d-iniɣ tura ad d-wten waman. Oui, oui, ncallah. Wallah, ad d-wten waman, uma yella tura twaliḍ, ha? Ncallah, d ayen i nettmenni, ha? Bien sûr. 4-1. 4-1. Ah, ṛṛeḥma Ṛebbi ass-agi. Ça fait plaisir, hein? Ça rappelle les scores n zik, amek i trebbeḥ JSK, ayennat. Hein? Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ah oui, ah oui, ah oui. Anu nekki, wallah, leɛca-agi kan ad k-d-iniɣ, ḥusseɣ belli ad nerbeḥ. Wallah. Ah, ḥusseɣ belli ad nerbeḥ confortablement. Nekkini ṣṣbeḥ-akini xedmeɣ-d un point de situation ɣef le match akkit. J'ai pronostiqué 3-1. 3-1, yah. 3-1. Eh, ṣafi, atan kemmel, nnan yiwen sufella, ṣafi. Maɛlic, xas ɣelṭeɣ. Xas ɣelṭeɣ, ulac fell-as. Dayen kan, ha? Eh, wi-d ukan ma ɣelṭeɣ. Voilà. Voilà. Nniɣ-ak, mi nerbeḥ ass-agi kan 4-1, c'est sûr ad d-wten waman dinna kan, ad teǧǧuǧeg tefsut. Ncallah, ncallah. Voilà, c'est ce qu'on souhaite. Et puis, je tiens à féliciter toute l'équipe. Oui. Et dédier la victoire à tous les supporters, les téléspectateurs i yettabaɛen l'émission. Tanemmirt-ik, merci. Et puis, daɣen, il faut, le plus important, daɣen, il faut garder les pieds sur terre, il faut pas trop s'enflammer. Absolument. Et continuer à travailler très dur. Absolument. Eh ben, très bien. Atan daɣen nkemmel daɣen, daɣen iɛawen-aneɣ-d Si Ṛebbi, atan xeṣren ass-agi kan, on a récupéré 3 points. Absolument. C'est presque xas doublé, c'est 6 points, tura aql-aɣ 4 points kan, Samedi prochain, nali Buluɣin, ad nerbeḥ, ncallah. Ncallah. Ad nuɣal à un point, mbeɛd le championnat nneɣ, ma yebɣa Rebbi. Ncallah, ncallah. Voilà, c'est ce qu'on souhaite. Voilà, nekkni ad nmenni akka kan, et puis les joueurs, ils vont travailler dur. Oui. Ncallah, ad nawi championnat aseggas-agi. Tanemmirt-ik a Saɛid. Saɛid neɣ Saɛid neɣ Saɛid, Saɛid si Copenhague. Saɛid si Copenhague. Voilà, tanemmirt-ik a Saɛid. Amek dinna? Lukan llan les moyens, ad wen-nceggeɛ cwiya n waman syagi kan. Oui, oui. Ata dagi kan, le mois de février kan, nekkni ad yeḥbes akk ugeffur. Ah oui, hein? Ah, les inondations, dagi c'est un pays plat. Lfirmat akk teččur d aman, les inondations partout. Voilà. Jamais, c'est le mois de février, c'est le mois le plus pluvieux, oui, dans ces 15 dernières années. Voilà. Eh ben, nekkni, alors, wallah, quoi, dina, Dda Muḥend, ttxemmimeɣ fell-ak, nniɣ-as, lukan llan les moyens, ad s-nceggeɛ cwiya n waman i Dda Muḥend, xaṭer dayen yettessu aman. Absolument. Xaṭer tabeɛ l'émission-ik n ṣṣbeḥ, mbeɛd mi tekfiḍ la revue de presse, ad tennaḍ dagi kan, asigna, ulac aman, Oui, oui. Dɣa xemmemeɣ fell-ak, nniɣ-as, wallah, lukan llan les moyens, ad nexdem, oui, un échange. Tanemmirt. Merci d'y avoir pensé déjà, c'est bon. Ṣaḥa, Dda Muḥ Saɛid, abala, tanemmirt-ik. Ṣaḥa, xdem, txedmeḍ, et puis à la prochaine fois. Ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Merci beaucoup a Saɛid, tanemmirt-ik. Allez, allez, bon courage. Aya, bslama. Merci. Tanemmirt i Saɛid di Copenhague d-isawel, donc yella waman ɣur-sen ay saɛet-nsen, ma d nekkni dakini teqqerqef fell-aneɣ. Voilà. Voilà, Saɛid. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ṣaḥa, yakun di lehna. Voilà, bslama, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt. Voilà. Anwa, anwa, anwa? Azul. Azul a Dda Muḥ. Azul, lɛeslama. Anwa i d-issawalen? Ɛebdennur si Lezzayer. Ɛebdennur si Lezzayer, lɛeslama-k a Ɛebdennur, ça va? Ay, aql normalement da tɛeqleḍ-aɣ-d tura. Weḥd-s tedwilt. Non, tura xas ɛeqleɣ-k-in, nekkini daymen ad ken-id-steqsiɣ, aniwa, bac ad d-slen wiyiḍ. Wa d Isli Ɛebdennur, wa Belɛid, wa Saɛid. Ha? Nniɣ-ak iṣeḥḥa wawal i k-d-nniɣ. Eh oui, oui. Thedreḍ-d. Ad neǧǧ kan, ad sen-nefk kan ciṭuḥ talwit, ad d-uɣalen i umkan-nsen. Oui, oui, absolument. D ṣṣeḥ. Lḥemdullah, ass-agi uɣalen-d ar umkan-nsen. La, d-uɣalen, c'est bon. Ṣebḥen-aɣ, c'est bien, c'est bien. Yerna tella yiwet lḥaǧa daɣen a Dda Muḥ, nekkni ismawen-nneɣ JSK, JSK normalement anda tedda, ad nerfed aqerruy-is, a Dda Muḥ. Oui, oui, oui. Ṣafi, tirebbaɛ nniḍen, nutenti ad ɣ-yuggaden, mačči nekkni ara yettuggaden tura. Oui, tura ilaq ad d-tuɣal am tin i d-yeḥka, Allah ma ẓriɣ ma d Ɛebdennur nniḍen, neɣ anwa i tt-id-yewwin, yenna-d zik, yenna-ak, ḥekkun-d zik, qqaren-ak imi ara d-awḍen les joueurs adverses, les adversaires, imi ara d-ruḥen ar daki ar Tizi Uzzu ad leɛben, nnan-ak, ttxemmimen kan acḥal n le score ara xeṣren. Voilà, akka, ouais. Ṣerrar yenna-tt-id yiwet tikkelt, Ṣerrar yenna-tt-id. Voilà, hadi hiya. Nnan-ak ttxemmimen kan, ẓran acḥal ara xeṣren. Nekkni acu yellan a Dda Muḥ i JSK, nekkni ma yid ndukkel, nekkni s les supporters gar-aneɣ. Wac yeshel. Absolument, d ṣṣeḥ. Oui. Tella yiwet lḥaǧa daɣen a Dda Muḥ, nekkni s les supporters. Normalement nettwali kan amek ara nesɛi tarbaɛt-nneɣ, ur nettwali ara tiyiḍ nniḍen, anef-asen. Anef i wiyiḍ, ad nelhi kan i ccɣel-nneɣ deg uxxam-nneɣ. Absolument. Oui, amer d lebɣi. Xaṭer nekkni tura ma i tarbaɛt-nneɣ nɛawen-itt, txuṣṣ neɣ akken i s-ihwa tella nɛawen-itt, s wa tadina a Dda Muḥ. Absolument. Non, amer d lebɣi. Même s wawal kan a Dda Muḥ, s wawal kan, ad ten-nɛiwen, xas xeṣren ad ten-nɛiwen s wawal lɛali, même ad ten-iɣaḍ lḥal, ad s-inin amek akka i bedden akka, neɣ akka, ad sɛun buz, ad ten-iɣaḍ lḥal. Absolument. Non, nekkini acḥal d yiwen, llan wid i d-ḥebseɣ akka i lhedra, imi ara d-ttawin, ad walin anju. D ṣṣeḥ, selleɣ-ak-d, llan wid i yetteffɣen i tedwilt, acu d-tewwiḍ d asuji, tteffɣen. Par exemple, zgelli, yiwen iruḥ ad aɣ-d-iwet deg yiwen joueur, et cetera, ad d-iwet deg-s. Non, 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 nekkni d les joueurs-nneɣ akkit, nḥemmel-iten akkit. Xas sɛan les défauts, ad ten-neṣṣer. Xas ixuṣ a Dda Muḥ, semḥ-iyi awal-ik d ameqqran, xas ixuṣ. Voilà. Nekkni ar issin amek ad t-neqɛed a Dda Muḥ, ad t-neqɛed s ttawil ad d-yuɣal. Voilà, il faut l'encourager, attirer son attention, mais ur s-neqqar ara, ah, winna ulac deg-s, ulac akka, ulac akka. Ilaq langage akka ad t-nekkes, ilaq ad t-nekkes. Tiswiɛin a Dda Muḥ, nekk anda ttwehhimeɣ a Dda Muḥ. Ma d-afeɣ d nekkni i ten-yettergimen. Ma ad tergimeḍ d kečč ajewwar, wellah ar d lɛib ameqqran. Ma yili tergmeḍ keččini di wexxam, ma tergmeḍ. Wayeḍ nniḍen acu as-d-imudd a Dda Muḥ? Ǧeɛḍ as-d-imudd tijeǧǧigin. Wayeḍ nniḍen, a Rebbi mneɛ deg uɛekkaz meskin. C'est malheureux, ur ẓriɣ amek i ssawaḍen yimdanen ad reggmen akkagi, ad yergem lɣir-is, parce que ur ttemsefham ara yid-s. Nekkni aɣ-iɣaḍ kan lḥal ɣef terbaɛt-nneɣ, amek ad tt-id-neqɛed, amek ad tt-id-nerr umkan-is, ma nettaf ad terbeḥ 6-0, 7-0, ayen terbeḥ drus, tfehmeḍ-iyi? Absolument. Akka kan nemɛawan. Mačči mi txuṣṣ ciṭuḥ, nkumaṣi ad nettergim, nkumaṣi akka, non, xaṭi, mačči akka kan. Absolument. Ad navansi, le contraire. Ila wanda txuṣṣ ad nɛiwen, ad nɛiwen amek ad tt-id-nessufeɣ deg wayen akken txuṣṣ, akka ad s-d-naf ayen yelhan. Hata. Oui. D awal lɛali, akka t-id-ketben tura, stɛelmeɣ i kra, awal lɛali akini. Ttwaliɣ Majid akked Muḥemmed Ṭamud, dihin deg winnat, surtout Muḥemmed Ṭamud, remarkiɣ-t awal sin ad idewwer yiwen ad s-yini d awal lɛali. Xaṭer qqareɣ-t-id aṭas wakini. Ncallah, Dda Muḥ, si wayen yelhan ad d-nettawi, nekkni d'ailleurs, jeddi ad t-yerḥem Rebbi. Nekkni iweṣṣa-yaɣ ɣef wayen yelhan kan, même imawlan-nneɣ. Qqaren-ak, xdem ayen yelhan, ad tafeḍ kan ayen yelhan. Meqqar ad teffɣeḍ ssalem. Absolument. Ayen yelhan. Ayen yelhan, meqqar yelha. Ma yella tregmeḍ a Dda Muḥ s uzekka, ad ɛebden ad tregmeḍ, après ad t-yaweḍ wawal, ad t-yaweḍ wayeḍ. Acu tregmeḍ a Dda Muḥ? Ça ne sert à rien, absolument. Wamara. Ad d-ifk Rebbi lxir a Dda Muḥ. Ncallah. Bakan ǧam kan i wiyaḍ a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Kima lɛada, ad teslim ɣef warrac-nneɣ. Tala Beẓru-nni tura ak-d-iniɣ direct Tala Beẓru. Xaṭer akken Makuda, neɣ d acu lǧiha, tura direct Tala Beẓru. Direct Tala Beẓru. Malgré aql-i dagi ttɛiciɣ ar Lezzayer. Oui. Mais amdan toujours ad d-yuɣal ɣer laṣel-is, toujours ad d-ijbed uxxam-is. Oui, absolument. Am terbaɛt akkin kif kif. Ncallah, toujours ad nerbeḥ 6-0. Ncallah, ncallah. Ncallah ad tali. Tanemmirt-ik. Nǧak ayen igerrzen urkelli, temsawa ɛla xir. Tanemmirt, ruḥ i lehna. Ɛṭak ṣṣeḥḥa f tedwilt-agi urkelli. Tanemmirt-ik, ruḥ i lehna. Ṣaḥit, merci beaucoup. Ṣaḥit, ṣaḥit. Bonne nuit. Nettkemmil, attan newwi-d tasaɛet. Ad nernu tasaɛet i mahat. Voilà. Ad nernu nnefṣ n ssaɛa neɣ tasaɛet nniḍen, on va voir. Azul, azul, aniwa? D Rabaḥ si Paris, acḥal ur k-d-siwleɣ ara. Rabaḥ si Paris, acḥal aya ur d-tessawleḍ ara, Rabaḥ. Ayen akka, xedmeɣ boycott. Wallah, d ccɣel i yeṭṭfen a Dda Muḥ, la ɣaleb. Ah, ba, ad k-iɛin Rebbi, ad k-iɛin Rebbi. Maɛlic, c'est normal. Ass-agi nexdem la marche dagi deg Paris ɣef le 22 février. Oui, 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 d lɛali. D lɛali. Grande marche, en même temps, nesmuqul le résultat n JSK, 1-0, 2-0, voilà. 3-0. Mbeɛd 3, mbeɛd 4-1, nettraǧu wis 5, wis 6, ur d-yusi ara. Ur d-yusi ara, maɛlic. Une autre fois, ncallah. Wallah, ad nerǧa wis 4, wis, isem-is wis 5, wis 6, ur d-yusi ara. Dayen, dayen. Qqlen ṣḥab Cclef, qqlen cwiya en défense, dɣa dayen. Voilà. Qqaren ass-agi dewren abalu. Ugad yellan di lestad, qqaren dewren abalu ass-agi. Ass-agi, oui, oui, leɛben. Oui. Puisque le match mačči télévisé ass-agi, non, ulac. Naɛam? Nak le match ass-agi mačči télévisé, nak la leḥsab, il n'est pas télévisé, xaṭer. Le match di lestad, nak dewren abalu ass-agi. Oui, il n'est pas télévisé, mais nwala-t akka mebɛid kan. Nekkini ula ma ruḥeɣ ɣer lestad, ur ruḥeɣ ara. Ɛyiɣ tineggura-yakini, ur ruḥeɣ ara. Voilà. Mais apparemment, les nouveaux recrues-nni, ass-agi fkan-d satisfaction, qqaren, yeɛni leɛben. Leɛben mliḥ, bien sûr, bien sûr. Am Derradji, am Ṭubel, atan déjà Ṭubel imarka le quatrième. Absolument, absolument. Ṭubel déjà, tura, atan ad xedmen tranquille, déjà mi d-yuɣal s lmurt, yuɣal-d Ɛibud, yuɣal-d Ǧaǧwa, yuɣal-d. Ncallah ad d-uɣalen, ugad i iruḥen akken, arraw n tfamilt-nni i iruḥen ad d-uɣalen. Oui. Ad mɛawanen afus deg ufus, ncallah, am wakken qqaren, amecwar mazal iḍul cwiya. Absolument. Ncallah, ma newwi ara championnat, neḍmeɛ ad nawi deuxième place. Au moins, qualifier Ligue des Champions. Absolument. Oui. Voilà, les critiques, xilla, bon, les critiques constructives lhant, mais les critiques-nni pour ad tregmeḍ joueur, neɣ Ad tregmeḍ aselway, ad tregmeḍ, wakk akk. Ma lxedma n ssmana, les joueurs i l'entraîneur i lbizid lxedma n ssmana, ad tregmeḍ, ad s-tefkeḍ lmural-is, kullec ad iruḥ. Ay, amerra-inu, ilaq ad afus deg ufus, ncallah. Ncallah, ad tqeɛɛdent tlufa. Atan qqareɣ, newwi-d déjà les nouveaux recrues-agi, Buleḥya i yeblisi, mais apparemment sin-agi leɛben. Am Derradji, am Ṭubbal-nni. Leɛben, bien sûr. Ils ont bien. Atan Belɣerbi marka, ass-agi Ben Siḥi marka. Oui. Voilà, c'est bon pour le moral. Absolument. Voilà, tura amek akken qqaren, on va se concentrer ɣef JSK. Ilaq ur smuqul ara zik, imi d acu xedment, JSK, JSK, JSK. Absolument. Tura ad truḥ ar CRB ad texdem un bon résultat. Voilà. Après, tin d-yusan, merḥba. Absolument. Akka, même les supporters, sen-d-yuɣal le goût, sen-d-yuɣal, akken qqaren, ad le spectacle, ad stade. Tura billet yuɣal 300 dinars, mačči 500 dinars. Ad d-asen ar stade, ad uɣalen bon spectacle, ad ferḥen, ad ruḥen s ixxamen-nsen. Ncallah. Lama ass-agi, wellah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ncallah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Rabaḥ. Aya, merci. Bqa ɛla xir. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim, ad nernu kra. Ma ulac, ad neḥbes. Azul. Allô? Allô, oui, lɛeslama, azul, aniwa? Allô, ɛeslama-nwen. Ɛeslama. Ɛeslama-k, a Dda Muḥ, ça va ciṭuḥ? Ça va, lḥemdullah, aniwa? Muḥend si Kanada. Muḥemmed? Muḥend. Muḥend si Kanada. Lɛeslama-k a Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah. Atan ssawleɣ-awen-id ass-agi, c'est juste pour féliciter l'équipe de la JSK qui a fait un bon résultat aujourd'hui. Oui. Puis, j'appelle juste afin de lancer juste un appel par rapport aux supporters pour la prochaine rencontre. Oui. Et quel que soit le résultat qu'il va y avoir, même si ça va être soit on gagne, soit un échec, oui, il faut qu'on reste derrière l'équipe. Absolument. Et puis aussi à féliciter, ou bien de dire merci à Monsieur Mellal, oui, qui a fait tout ce qu'il fait pour la JSK. Parce que c'est un quelqu'un, moi je l'ai suivi, oui, ça fait depuis sa nomination à la tête de la JSK. Je trouve, oui, comme quoi c'est la meilleure personne qui est mieux placée pour prendre la JSK actuellement. Surtout, oui, akken tella avant. Oui. C'est-à-dire gar ifassen des vautours qui tournent autour du club. Absolument. Et il a eu du courage. Et puis, moi, je le respecte. Je respecte toutes les personnes qui travaillent avec. Oui. Et puis, parce que je le trouve, c'est un homme honnête. Oui. Puis, c'est ce qui manque actuellement de la scène footballistique di Lezzayer. C'est des gens honnêtes. C'est quelqu'un qui aime le club. Absolument. Et puis, Ḥsani ur ileḥḥu, yesɛa un projet. Oui. Nekkni, les supporters, on est que des supporters. Il faut qu'on reste derrière cette équipe-là, derrière ce club. Absolument. Pas seulement derrière Mellal. Mellal, c'est juste une personne, un supporter comme nous. Mais c'est qu'on reste derrière ce club-là parce que ɛziz fell-aneɣ. Absolument. Wa s-nini bon courage, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa kečč i ixeddmen, i txedmeḍ akka-agi di Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Muḥend. Merci beaucoup a Muḥend. Aya. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Bqa ɛla xir. Bslama. Fi laman. Asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil, attan d 10:10. Ad nernu arma d 10:30, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tawim awal, ass-agi terbeḥ la JSK 4-1, 4-1, c'est pas un score simple, c'est pas facile, c'est pas, mačči mkul ass i d-yettili wayagi-nni. Donc, tanemmirt-nsen i Muḥend Crif, azul. Bxir a Dda Muḥ. Mselxir, lɛeslama. Ça va? Nekkini labas a Dda Muḥ, i keččini? Ça va, lḥemdullah. Muḥend Crif waqila, Wehran, yak? Muḥend Crif n Wehran, oui. Voilà, Muḥend Crif n Wehran, lɛeslama-k a Muḥend Crif. Ça va? Ça va, Dda Muḥend, ça va. Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek? Atan ak d-ssawaleɣ s la vidéo. Ih, walaɣ-t-in, aql-ak en vidéo, tettbineḍ-d en vidéo sur la chaîne, non? Et si vous avez remarqué, je porte une minerve. Oui, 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 oui. C'est pour mon arthrose. J'aurais dû être à stade Tizi Ouzou, bṣeḥ ur zmireɣ ara les déplacements s l'arthrose-agi. Ɛni truḥeḍ ar da? Ala, ad ruḥeɣ ara, nniɣ-ak, je peux pas à cause de l'arthrose. Ah, d'accord, à cause de ça, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ. Bien sûr, maɛlic, vous êtes excusé. Automobile, 400 kilomètres, c'est déconseillé. Ad k-icfu Rebbi, ad k-icfu Rebbi, ncallah, a Muɛcif. Ṣaḥa Dda Muḥ. Voilà. Effectivement, Muḥ, je voudrais juste, à l'occasion, comme d'habitude, donner un conseil positif. C'est que, wallah, Dda Muḥ, sportivement parler, hein, sans chauvinisme, wallah, très, très bien. Ça nous a fait vraiment plaisir. Oui. Il y avait un peu de hargne, les joueurs. Vraiment, Dda Muḥ, une équipe partie dans le temps passé, même, je le répète chaque fois dans le football, dans le sport. Oui. Il y a des moments de faiblesse, bien sûr, mais il y a des moments qui inquiètent le plus. C'est que, à quel niveau elle peut aller, cette équipe? Quand tu veux juger une équipe professionnellement, c'est que, toi, là, elle peut gagner facilement la JSK 4-0, 5-0, n'importe quelle équipe. Oui, oui. Quand ils n'ont pas de pression, quand il n'y a pas trop de pression sur les joueurs qui sont mal expérimentés, maɛlic, il faut leur donner ce moment. Mais quel est le conseil maintenant que je donne? Inchallah, ma yebɣa Rebbi, di leɛnaya-k, on va demander un conseil aux supporters. Il faut qu'on soit, on va essayer de tout, je ferai l'impossible pour aller à Alger pour voir le match contre CRB. Tura déjà di Wehran, ça commence à parler, le moral est bien au beau fixe. Ça commence à, ils vont organiser des départs sur Alger, inchallah. Que les gens viennent nombreux, inchallah, ad ruḥen nombreux. Wallah, am la JSK, quel niveau minimum. Maintenant, ce qu'on conseille à Mellal, on n'est pas des entraîneurs, on n'a pas le droit d'imposer, c'est juste des suggestions, c'est juste des souhaits, inchallah, ma bɣan. Et on change pas une équipe comme ça. Wallah, j'ai le pressentiment que cette équipe connaît les 3, 4, 5 matchs. Je vous le promets, ma parole d'honneur, qu'elle va terrasser tout le monde sur son passage. Ilaq ad ten-ǧǧen wikini irebḥen ass-agi 4-1, ilaq ad ten-ǧǧen ad leɛben d wikini. On les a remarqués. Wallah, il y a des, il y a des jeunes joueurs ici qui ont de l'expérience dans le football. Qqaren-ak, c'est un déclic, c'est une équipe, wallah, lɛali lɛaḍim. Zeɛma, la parole d'honneur de sportif. S'il a cette équipe, bon, il pourra faire des légers changements en cas d'urgence, mais laissez-les jouer sans pression. Zrak Dina Sakin, l'ASO, ils l'ont, l'attaque, ils l'ont vraiment, ils n'ont pas donné un moment de répit à quelqu'un. On les a vus comment ils bougeaient, comment leur faire, surtout les placements des buteurs, les placements de l'attaque. C'était magnifique. Maintenant, on doit leur dire ça. On doit, bravo, vous avez bien joué. Maintenant, on garde l'équipe, inchallah. Les supporters doivent revenir, inchallah. La JSK, elle, c'est à l'image de la hauteur des montagnes du Djurdjura. On ne peut pas être en deçà. On doit rester là-haut, inchallah, mais va bien. Inchallah. Lakin, voilà, Mohamed, heureusement, on est très, très bien. Tout le monde est heureux aujourd'hui. Tanemmirt-ik a Muḥend Crif. Inchallah. Tanemmirt-ik a Muḥend Crif, imi d-tekkaḍ yid-neɣ, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Dda Muḥend, bravo et vive la JSK, inchallah. Ṣaḥa, merci, wa k-icfu Rebbi, inchallah. Ṣaḥa, merci. Inchallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya, ɛla xir, Muḥend Crif. Tanemmirt, Muḥend Crif, c'est un groupe de supporters dihna, deg winat i Wehran. Xedmen une page Facebook, mbeɛd ad nehder la prochaine fois fell-as, ad nehder ɣef les pages utiles n la JSK, ad t-id-nawi s tantam, anda kul yiwen ad d-yini la page-ines, ma yebɣa ad nehder fell-asent, anda ad yili un échange gar les pages, gar les sites, voilà. Donc, xedmen une page pour la JSK, pour les supporters de la JSK. Muḥend Crif, tanemmirt a Muḥend Crif. Voilà, nettkemmil, wi bɣan ad d-isiwel. Azul. Azul, aniwa i d-isawalen? Karim si Fransa. Karim si Fransa, lɛeslama-k a Karim, ça va? Ça va, wallah, on est très, très content, ass-agi. Oui, oui. Inchallah, ad ǧǧen irgazen yebɣan ad xedmen, ad xedmen. Oui. D ayagi i sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend. Donc, l'équipe-akini, ilaq ad tt-ǧǧen, surtout tagi irebḥen ass-akini, ilaq ad tt-ǧǧen ad laɛben akkagi, ad ttbeddilen ciṭuḥ kan deg-s, arma ufan-d une équipe type. C'est ça? Ah ouais, tagi n wass-agi telha mliḥ, mliḥ. Ah, bah, très bien. Oui. Daɣen ilaq ad ǧǧen Monsieur Mellal ad yexdem. Oui. Voilà, amek i k-nnan s teqbaylit, yiwen ufus yekkat ara kkuf. Oui, oui, oui. Ur yettṣeffiq ara weḥd-s. Yiwen ufus ur yettṣeffiq ara. Voilà, contraire, ilaq ad t-ɛawnen. Ur yettceqqir ara. Parce que ad nettwali argaz-agi, deg wasmi d-yusa, attan JSK tella ɣef lpodium. Oui. Yeɛni, d ayen yessefraḥen, nettwali kan i défaite. Absolument. U yernu, pour aller ad d-yawi les titres en Afrique, mačči au bout d'un an, au bout de 2 ans. Absolument. Il faut construire un grand club. C'est vraiment dommage, ma twalaḍ kra n les joueurs akken, les anciens, ils disent n'importe quoi sur les plateaux là. Ça fait mal au cœur, voilà. Maɛlic, tura widak-nni dayen, yerra-yasen-id Crif Mellal, xlaṣ, tefra temsalt. Tanemmirt. Ah, voilà, justement, il a répondu à ça. Xlaṣ, on n'en parle plus. C'est un autre sujet, Karim. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci. Saḥit, bon courage. Aya, merci, bonne nuit. Aya. Asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil, attan d 10:15, mazal d rbeɛ n ssaɛa, ad nernu rbeɛ n ssaɛa, ma yebɣa Rebbi, imahat ad neḥbes tura, ma teqwa, ma ad d-awim awal, y a pas de problème, mulac, mulac. Azul, azul. Azul a Dda Mu. Azul, ɛeslama. Aniwa akkenni? Mesɛud, si Fransa. Mesɛud, si Fransa. Tsawleḍ zgelli pendant le direct-nni. Tsawleḍ a Mesɛud? Ala, ur tsawleɣ ara. Iḍelli d-tsawleḍ. Ah, d'accord, d'accord. Iḍelli neɣ avant-hier, wala ma cfiɣ. Oui, oui. Iḍelli waqila, iḍelli. Oui. Amek twalaḍ lmatch ass-a, neɣ Facebook, neɣ twalaḍ ara? Wala Dda Mu, dak ulac anga twaliɣ. Donc twalaḍ kan le résultat, u xlaṣ. Walaɣ le match CRB akked Biskra. Oui. Amek i twalaḍ lmatch-nni? Ferǧeɣ-as armi d la fin. Amek le match n CRB Biskra, ḥku-yaɣ-id kra, amek i twalaḍ, ǧehden ṣḥab CRB? Ils ont perdu, xesren 1-0. Bon, c'était vraiment à la fin du match. C'est un match qu'ils ont perdu bêtement, yeɛni. Oui. Markin-asen un but, wigad-nni, mbeɛd yekkes-it l'arbitre, alors qu'il y avait un penalty. Il est attaché, le but, il est attaché d'un penalty. Ah oui. Donc, il a annulé le but. Yefka-yasen le penalty. Après, il a sifflé le penalty, iruḥ-d un joueur, il a tiré. Il paraît, ur respecté la ligne des 18. Voilà. Mi yettiri le joueur-nni, il a raté la balle, iḍegger-itt deg igenni. Mais les joueurs-nni ur respectin ara la ligne. Ils sont engagés qbel ad yettiri. Oui, oui. Donc l'arbitre, il a annulé le premier penalty-nni, comme il y a une faute. Oui. Il y a un deuxième joueur i d-iruḥen, il a marqué après. Voilà, d'accord, d'accord. Ah bon, ça, nniɣ-as, d ayen nettraǧu, nniɣ-as bien, mais texṣer, hein. Tant mieux, hein. Ah, tant mieux, bien sûr. En tant que supporter de la JSK, nniɣ-as, on va se rapprocher. Ouais. Inchallah, la semaine prochaine, on va aller au CRB pour un bon résultat. Je suis optimiste. Absolument. Voilà, On doit gagner dinna. On va aller pour gagner, pour récupérer nos points. Absolument. Ah oui, wwin-aɣ tlata les points, ilaq ad ten-id-rren. Et on va essayer, on va essayer. De toute façon, ils vont jouer à fond pour récupérer le. Ilaq ad ruḥen avec la ferme intention de gagner. Absolument. Il n'y a pas d'autre résultat. On n'a pas d'autre résultat, enfin, on n'a pas la victoire. Twalaḍ, winat, asleɣmay-agi n la JSK, tura l'entraîneur-agi n la JSK, Zelfani. La politique-ines, tous les matchs, ilaq ad ten-yerbeḥ. La politique-ines, ur tettḥewwis. Non, netta yenna-t-id, yenna-d nekkini, tous les matchs ḥesbeɣ-ten comme des matchs de coupe. C'est-à-dire, ilaq ad ten-rebḥeɣ merra. Voilà, yenna-yasen ad ten-rebḥeɣ. Yenna-yasen ad leɛbeɣ bac ad rebḥeɣ, ur ttqellim mačči bac ad awiɣ nul neɣ akka neɣ akka. Non. Yenna-yasen tous les matchs ilaq ad ten-rebḥeɣ. C'est ça les entraîneurs motivants, hein. Quelqu'un, voilà, il motive le joueur, même à l'intérieur, à l'extérieur, il faut jouer pour gagner. Même la tactique-ines, la tactique-ines, yebna-tt bac ad yerbeḥ. Ur tt-yebna ara bac ad yettraǧu, ad yettqerriɛ syaki, ad yeṭṭef 90 minutes sans être défait. La culture de la JSK, si zik, ça a été comme ça. Oui. Nekkini, sincèrement, ferḥeɣ mi terbeḥ JSK, mais ɣur-i, ccɣel, c'est pas un événement, parce que nuɣ tannumi zik, nuɣ tannumi nekkini, ccɣel, les bons moments de la JSK, asmi trebbeḥ, les équipes ttasent-d, ttruḥunt-d défaitistes déjà, qbel ad d-asent, ttasent-d pour subir la défaite, mais avec un petit score. Ils souhaitent un petit score de 1-0, non, 2-0. Baqi la défaite truḥ la, fehmeḍ? Absolument. C'est rare anda d-tafeḍ une équipe texdem un match nul, neɣ une surprise une fois par hasard, akka texser JSK, les matchs une fois par hasard. Il y a des passages à vide, on le comprend, parce que on est des êtres humains, fehmeḍ, les joueurs, des êtres humains, tezmer ad yaddi, ad ɛyun, ha. La majorité du temps, la JSK toujours tettkarburer à merveille. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Inchallah, inchallah, c'est le déclic qui va nous apporter vraiment des résultats positifs. Inchallah. Inchallah, que les supporters derrière. Inchallah. Et qu'on est toujours derrière. Merci beaucoup, imi d-tessawleḍ, a Mesɛud. Merci a Dda Muḥ, porte-toi bien. Aya, au plaisir. Tirga lɛali. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. Merci beaucoup. Voilà, nettkemmil-it, ad nernut, mazal-d 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment. Azul, azul, anwa i d-yessawalen? Allô, allô, azul, Saɛda. Lɛeslama-k, aniwa akkenni? D Ɛli, lɛeslama-k a Ɛli. Amek? Ça va? Amek, ça va? Labas, alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Ah, bah, très bien. D acu ara ɣ-id-commentiḍ ɣef lmatch ass-akini? Ass-agi, lmatch n wass-agi, c'est satisfaisant. Yeɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ. Parce que sliɣ zik cwiya reportage de la radio. Et ça fait plaisir. Il y avait, ayen akken i nettraǧu, yella-d. Donc, l'attaque, elle est efficace, c'est ça. Donc, ils sont tournés, il y avait la possession de balle, c'est l'essentiel. C'est ça qui fait gagner les clubs, de toute façon. Les matchs, pour les gagner, il faut prendre le ballon. Il faut le garder. Il faut le garder, il faut le faire circuler. Eh ben, faire circuler le ballon, c'est que d'après le reportage, il y avait sur les côtés, il y avait des belles balles sur les côtés, il y avait, bon, les joueurs, je vais répéter, parce que la première mi-temps, les premières minutes, jusqu'au premier but, Chlef teqqim deffir mliḥ. Oui. Donc, et les, que c'est au speaker, donc, ils ont essayé, les attaquants, ils essaient de percuter, même avec des petites passes et tout. Ça m'a fait plaisir. Donc, voilà. D'ailleurs, ce qui les a fait gagner, d annect-agi i ten-irebḥen, s rebḥen, mais marquan le but-nni yuɣalen ar deffir. Ass-agi, c'est un point positif daɣen. Donc, mačči am tazwara zik, les derniers matchs-agi ɛeddan akkagi, ma twalam, mi markan kan ad uɣalen. Ad uɣalen ad ttḥadaren ɣef le but-nni. Ass-agi leɛben abalun. Même si markan, ruḥen rnan-d le deuxième but, ruḥen ḥewsen-d ɣef le deuxième but. D'ailleurs, 10 minutes, il y a le but d wayeḍ, ça va. Absolument. Donc, voilà. Même s'ils ont encaissé les dernières minutes de la première mi-temps, c'est pas grave. Et ouais, la deuxième mi-temps, ils ont rajouté les deux buts. Les dernières minutes, voilà, daɣen, les dernières minutes, c'est la 85e minute, ya Rebbi, la JSK qui la balle. Ya Rebbi, perdent une ou deux balles. Après, ballon yeqqim ɣur-sen. Yeqqim ɣur-sen, voilà. Ouais. Ils ont gardé le score avec l'art et la manière, quoi. Absolument. Uɣalen ǧǧan l'adversaire ad d-yas ɣur-sen. D'ailleurs, ḍefren-ten, même les dernières minutes, ḍefren-ten, uɣalen deffir mliḥ, Chlef, uɣalen kukran. Donc, c'est ça, d annect-agi yesferḥen nekk mliḥ, mliḥ. C'est la manière s rebḥen lmatch-agi. Absolument. Il y a l'art et la manière, akken qqaren. Voilà. Mačči d le score-nni kan i yi-iɛeǧben, yeɛǧeb-iyi le score, yeɛni, kulli ḥal yelha. Yeɛni, les attaquants, presque marquin akk. C'est bien. Oui. Yelha pour le moral, mais amek i rebḥen? La manière s rebḥen, i s yeɛǧeb lḥal nekki. Yesmektay-aɣ-id Maǧid dihna, le chat en direct, yenna-d Ben Sayeḥ, effectivement, yerrati face à face, yerrati un but, wama-t-iyi ad yali le score à 5-1. Voilà. Ouais, baqi ad aggraver la situation, oui. Oui. Mais c'est comme ça, c'est comme ça, c'est le foot, hein. Ouais, ouais. Voilà, le foot, yezmer lḥal ujewwur ad yili face à face, ḥaca netta teḍra-d akk, teḍra-d, wellah teḍra-d. Cfiɣ une action akkenni, ajewwur Lmuludya, ḥaca netta d lkadr-nni, yeɛni, yeṭṭef-itt ɣer berra. Yernu yewwi-t-id ar berra. Hein? Il y a des ratages, non, oui, ceux qui sont enregistrés, le monde entier, tiswiɛin ttɛeddayen-d akka di internet, deg winna. Voilà, il y a des ratages comme ça. Il y a des ratages extraordinaires. Ad teɛǧbeḍ amek zdat les points ur d-yewwi ara le but. Yugi ad yekcem, yugi ad yekcem, ulac. C'est ça, c'est ça. Bon, puis la, le mot à chaque fois, mais ils ont fait un bon match, de toute façon. Absolument. Je vais dire. D awal lɛali, d ṣṣeḥ. Ils ont gagné le match. Et en plus, leɛben mliḥ, akken selḥan aballon. Akken i nebɣa ad telɛeb la JSK. D wagi d lleɛb. Nebɣa ad leɛben. Absolument. Ad sɛun la possession de balle, en même temps ad avancin ar zdat bac ad markin. Donc, ils ont pris le plaisir de jouer au foot. C'est ça le plaisir de jouer au foot, c'est ça. Oui, oui. Voilà. Ça se libère. Le joueur, il se libère. Donc, la libère, ils sont, ça y est, ils sont libérés. Absolument. Ah, c'est, inchallah, ad kemmlen kan akka. Inchallah, ad kemmlen kan akka, ur ttmuqulen ara. Ad kemmlen akka deg ubrid akini. C'est une bonne, inchallah, inchallah, l'équipe-agi ad teqqim akkagi. Acu iɛeǧben daɣen, les nouvelles recrues, ça va. Ouais. Parce que Darradji, netta, Toubal, ils sont bien, ils ont fkan-d un bon rendement ass-agi. Absolument. Parce que, ma twalaḍ, ẓriɣ ara, ma tḍefreḍ le match, le but-nni amezwaru, c'est le courtisan n Darradji. Oui, oui. Hein? Oui, oui. Oui, donc, ça va. Commence à yettaf iman-is ujewwur-nni, hein? Absolument. Inchallah, c'est une bonne intégration. Tanemmirt-ik a Ɛli. Akka, tanemmirt. Tanemmirt a Ɛli. Aya, ɛla xir. Ruḥ-d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tanemmirt. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt, normalement. Normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Neḥbes kan akini. Muḥemmed, tessawleḍ déjà, Muḥemmed, neɣ xaṭi? Azul. Allô? Azul, Muḥemmed, mačči tessawleḍ déjà uqbel, neɣ xaṭi? Allô? Allô, oui, oui, azul. Azul fell-ak, a Dda Muḥ. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? I Muḥemmed Iɛerǧun, ur ssawleɣ ara iḍelli, xaṭi. Ah, donc c'est un autre. Ah, Muḥend, Muḥend i d-yessawlen i Kanada. Lɛeslama-k a Muḥemmed. La, la, dagi, Iɛerǧun berk. Oui, oui, lɛeslama-k. Allah yesselmek, barakallahu fik a Si Muḥ. Je voudrais, bɣiɣ kan ad hedreɣ cwiya f lmatch-agi n wass-agi, d lmatch igerrzen, Allah ibarek. Oui, oui. Bravo i les joueurs, bravo i le staff technique. Oui. Lxedma i xedmen ass-agi, il est formidable. En même temps, ils ont démontré que c'est une grande équipe. Oui. Qui, à mon avis, le match qu'ils ont perdu face au PAC, c'était beaucoup plus à la pression qu'ils ont subie au niveau du stade. Absolument. Il y avait une très forte pression. Absolument. Il y avait une très forte pression. Et sincèrement, j'ai regardé le match complet, CRB, Biskra. Biskra, contre Biskra. Biskra, c'est USP de Biskra. Sincèrement, c'est pas une équipe, hein, qui va faire peur à la JS. Oui, oui, oui. Sincèrement, j'ai vu le match complet, du début jusqu'à la fin. D'ailleurs, la plupart des actions, c'est l'USP, c'est Biskra qui les mène. Oui, voilà. Alors, inchallah, on souhaite une bonne continuation pour la JSK et inchallah qu'il va ramener un résultat positif de Belouizdad. Inchallah, tanemmirt. Merci pour ce que tu fais, ad k-iɛin Rebbi, inchallah. Merci, jmaɛin, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Akka wen-nniɣ, normalement, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ kan, ihi, ad d-nemlilit azekka, ad d-nuɣal azekka ɣef temlilit akini, ad d-nwali les réactions surtout, l'entraîneur, akkit ad d-nwali d acu i d, amek iwala tamsalt, aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i f ara d-nuɣal anda ad d-nsel surtout les réactions n wid i teɛna temsalt icudden ɣer la JSK, ad d-nwalit akkit d acu i d-yellan n wawal mbeɛd ayakini, imi terbeḥ une grande victoire ass-akini la JSK contre l'AS Uclef, acḥal ayakini ur texsir ara, ya trebbeḥ, ya d les matchs nuls, c'est, i taggara tewweḍ-d ar Tizi Wezzu, texser un lourd score. Voilà, donc, ad wen-iniɣ kan, imahat nḥebset kan dakini, nḥebset l'émission, newweḍ-d ar taggara-ines, newweḍ-d ar, surfet-iyi ma ad d-ssaliɣ dakini le générique, bac akkenni ad neḥbes l'émission, u ad d-nuɣal azekka. Donc, le match, terbeḥ la JSK 4-1. D les buts i d-wwi Belɣerbi di dqiqa tis 13, u mbeɛd yerna-d Ben Sayeḥ, dqiqa tis 25, u mbeɛd di dqiqa tis 57 diɣenni, anwa i d-yewwin lbut-nni, ma d Ben Sayeḥ neɣ Derraǧi, u mbeɛd Ṭubal di dqiqa tis 74 i d-yewwi iswi aneggaru, ma d Bulɛawidat neɣ akken i s-qqaren Cclef, netta yewwi-d lbut n l'AS Uclef di dqiqa tis 44 waqila. Temlilit akini, dqiqa tis 44, donc yewwi-d lbut akini, d ayen i yeǧǧan niqal Cclef teḍmeɛ ad d-égaliser, netta, imi d-qqlen deg uḥric wis sin, la JSK terna-d sin les buts nniḍen. D ayen yessefraḥen, donc c'est une bonne nouvelle pour la JSK, s wayakini la JSK tuli-d ɣer umkan wis sin, en attendant le match uzekka ara d-yilin gar l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, ɣef ass n letnayen ad d-yili le match, mačči azekka, azekka d lḥedd. Ass n letnayen, 24 février, ad d-yili le match l'USMA contre Lmuludya n Lezzayer ɣef 5:45, waqila deg unnar n 5 yulyu neɣ 5 juillet. Ma d les résultats nniḍen, ad d-nini kan, Biskra terbeḥ CR Belouizdad s yiwen yiswi ɣer ulac, d iswi i d-yewwi Hicam Muxtar di dqiqa tis 90 plus 8 minutes. 90 plus 8 minutes sur penalty. Voilà. Umbeɛd, lmatch, Magra texser zdat n Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac. D iswi i d-yewwi Bekakci di dqiqa tis 39, donc deg uḥric amezwaru n temlilit akini. Ma d Nnehd akked l'USM Belɛebbas xedment match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Nnehd yewwi-d lbut-ines Ferraz di dqiqa tis 79, ma d Ḥeddad yewwi-d iswi n Sidi Belɛebbas di dqiqa tis 52. Le Paradou ixedmen match nul la JSK ssmana iɛeddan dakken ɣur-neɣ, texser deg unnar-is, texser à domicile, ad d-nini à domicile, zdat la JS Saoura s yiwen yiswi ɣer ulac, d yiwen yiswi i d-yewwi Yeḥya Crif di dqiqa tis 20. La JSK, donc, terbeḥ rebɛa yiswiyen ɣer yiwen zdat l'AS Uclef. Iswiyen yewwi-ten-id ihi Belɣerbi di dqiqa tis 13, Ben Sayeḥ di dqiqa tis 25, Ben Crifa di dqiqa tis 57, akked Ṭubal neɣ Al Ṭubal di dqiqa tis 74. Ma d but n Cclef, yewwi-t-id Bulɛwidat di dqiqa tis 43. Lmuludya n Wehran terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac zdat n Ɛin Mlila. Iswiyen i d-yewwi i Wehran Ben Ḥemmu di dqiqa tis 50, Ɛebdelḥafiḍ di dqiqa tis 54, akked Muṭrani di dqiqa tis 70. Ma d Ɛin Mlila tewwi-d iswi amezwaru, niqal d nettat i irebḥen di dqiqa tis 29 s uqejjir n Tyaybiya. Ma d Burǧ Buɛrariǧ texṣer deg unnar-is zdat n CS Constantine, 3 yiswiyen ɣer 1. Burǧ Buɛrariǧ tewwi-d yiwen yiswi di dqiqa tis 90. Ma yella d Qsenṭina, tewwi-d iswi amezwaru sɣur Zaɛlani di dqiqa tis 42, wis sin di dqiqa tis 64 sɣur Belqasmi, mmi-s ɛemmi. Non, nɛawen-it kan akka, qqaren-iyi Belqasmi, mais ur ssineɣ ur yessin. Donc, akked Ɛabid, Ɛabid yewwi-d iswi di dqiqa tis 69 sur penalty. Mazal-d yiwen lmatch ur yurar ara, ad d-yili akka d-nenna, nenna-awen-t-id uqbel, ass n letnin 24 furar, gar l'USMA Alger akked Lmuludya n Lezzayer, ɣef 6 ɣir rebɛa. Lmuludya n Lezzayer, akken teẓram, tella deg umkan wis sin, donc s lmatch retard akini, JSK tɛedda ar umkan wis sin. Ma yella texṣer neɣ texdem match nul, JSK ad teqqim deg umkan wis sin. C'est de bon augure pour la JSK. Timlilit i d-iteddun la JSK ad d-tili contre CRB. CRB, mebla ccek, deg unnar n 20 ɣuct di Lezzayer tamaneɣt. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun. Rendez-vous azekka ṣṣbeḥ ad d-nawi akka un point de situation. La revue de presse ur ẓriɣ ara ma ad tt-nxeddem neɣ xaṭi. Akken teẓram, wwiɣ-d déjà ɣef wayakini, la presse sportive, ayennat, l'éthique, aṭas n leḥwayeǧ mazal ad d-awiɣ ɣer zdat ɣef wayakini, ticki ad iruḥ un journal, ad yawi, ad d-yekkes i l'interview, xedmeɣ une interview i Crif Mellal, une interview exclusive, d nekk kan i tt-id-yewwin, c'est pas une conférence de presse, c'est pas quelqu'un d'autre. Ad iruḥ un journal, ad d-yawi kullec, ayen akk i d-yenna Crif Mellal, ad t-id-yekteb, yenna-d akka, yenna-d akka, yenna-d akka, mais ansa t-id-yewwi, ur d-yettader ara même pas le nom n la chaîne-nneɣ. Voilà, ar wanda tessaweḍ la presse. Yeɛni, il va piquer, yeqqim di lbiru, il prend tout sans même citer la source anda d-yewwi, anda d-yewwi lexbarat-nni. D acu i d-yekteb? Ketben-d yiwen journal, ur ttadreɣ ara isem-is parce que dayen neɛya, neɛya, nernu-yasen la publicité i d-icebba Rebbi. Yenna-yak, Crif Mellal yedéclaré-d sur une chaîne YouTube. C'est tout. Une chaîne YouTube, kan akka. Umbeɛd yewwi-t, yehder, yekteb-d kullec, yewwi-t-id. Kullec yewwi-t-id. Sans même pas citer le nom n wacu-tt la chaîne-nni. C'est aberrant. C'est du mépris, neɣ ur ẓriɣ ara d acu. Voilà, ad tḥireḍ, ad tḥireḍ, et ça s'appelle presse. Et ça s'appelle presse sportive. Ceyyɛeɣ-asen un message. Ceyyɛeɣ-asen un message. Ils ont reconnu, soi-disant, ils ont reconnu, rran-iyi-d un mot, nnan-d, balak azekka ad xedmen une précision. Mais le mal est fait. Ma ur ilaq ara ad tessiwḍem awal. Si on respecte l'éthique, tewwiḍ-d, tneqleḍ-d normalement bac ad tneqleḍ sur une interview, même audio neɣ vidéo, tu n'as pas le droit de reprendre kullec, ad d-tekkseḍ ciṭuḥ, ad d-tefkeḍ kan akka yenna-d, umbeɛd ad s-tiniḍ wi bɣan ad iẓer ayen akka, ad iruḥ ar la chaîne flan ad s-iwali. C'est comme ça. Mačči ad d-tawiḍ kullec, yernu ur d-tadreḍ ara même pas le nom la chaîne-nni. C'est honteux. Hata ar wanda tewweḍ lḥala n tɣamsa dagi ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. Ad smektaɣ kan, xedmeɣ des guides. Wagi, ça s'appelle le guide du cyberjournaliste. Wagi xedmeɣ-t en 2000 waqila, en 2000 i t-xedmeɣ. En 2000, 20 n sna mbeɛd bac bdan heddren ɣef la presse électronique. Nekk i xedmeɣ-t akini, ur ẓriɣ ma sɛiɣ l'avance neɣ xelxleɣ. C'est un guide pour cyberjournaliste, anda le journaliste, il doit connaître les règles, même l'écriture sur Internet, pour qu'elle soit du journalisme, pour que ça relève du journalisme, ilaq ad respecter des règles. Il y a des règles éthiques, il y a des règles techniques, il y a des règles pour écrire. Mačči kteb sin wawalen, ad terreḍ iman-ik d journaliste, neɣ ad terreḍ iman-ik c'est un journal. C'est pas suffeɣ-d snat tewriqin, ad as-tiniḍ suffeɣ-d ajournal. Non. Un journal, il répond à des règles. Wid ixedmen d acu d le journalisme moderne, amek ara ileḥḥu, yesɛa des règles. Le journal, yesɛa des règles. Un article de presse, il a des règles. Il y a le titre, il y a le texte, il y a la signature. Ulac, ur tezmireḍ ara ad tbeddleḍ. Tura nekkni ad twaliḍ, ad d-isuffeɣ un article, ad t-istenyi avec des initiales. C'est pas possible. C'est pas possible, s tuffra. Ad tiswiɛin avec des accusations, akka, akka, alors qu'à la fin, c'est des initiales. Et les initiales, peut-être, c'est un pseudonyme. Et d acu, et ça s'appelle presse. Ad tt-iqil Rebbi. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.